Bwakire bya mwancho murigererea ogetembe TV nase ritukeriga ria Jumatatu ye tariki 14 mutinyi ugatano ona kabiri no kumia sana ikiagera mwaka ni guchagete matuko amake sana ahetire lakini ebono kiro kurigereria mutinyi ugatano na kabiri tugatebanga twachakire ekengese gya kabiri kyo mwaka we kurende orochenga already eno usio mutinyi bono ngwakerense ritukeriga ria Jumatatu no kugane kwa nekiro guchaka ewiki yao uchake asinjira iri eyo mongso kigima nchenguru kwa Matilda obayona kurasa studio ya kabiri niko tore nere Mike Wills na boygo bakubaterana nere Kevin omwancho muligereria karibu sana erinde chinyargo sanga ase egati yali abere ka ukorekana kurinde nigondo tinga egati abali naro ritkeriga niko bakonya gotebanga ekeminano gya PSG na Chelsea inchira nero koranga bali nkenge wakera timu eri ya PSG kokobono koranga mbagwa titore kiagira Chelsea nigo ya yekorete ase ichigoli sato ase ligena aliesa gero gote uganga matundre kera ikaiga na che gotoranga ki gosenga ki gote ngore gotuma kurende taria yuka turache kurigereria na mange agendrete ekira buna bono oyo kabiro mukonyo bomurai ebwense umusikari gathi gashagwa agendrete ne taro yaye asinseri ya Marekani ase umutinyo mugima sofa ekira tokurigereria na mange Amerika gusanga koro ase chinse mecho na tokurigereria siasa buna bono koro ase orogongo rwagusi ekiro egati ya bajumbe gati ya barai bagendete gutara ase chinse mo ona boigo kokendera wakera serikali ekoko igo na mange turache gusanga nae ase eritukeriga ase murobero ga bwetwani nonye ne wikega ime yagetembe TV chinse mocha Facebook onye kwabokire nande kwebwetenga amagoro umbuyare omubere amagokombi yare nkororore akira omungurumbia mono sari comment section onyare komanya kai kwabokire kusenga ikwabwatire erio keriga na bwo gukora chibichechiga korwa eriteria aho na bwo chinsemo echo ombwatete koru emambi yabono na bwo YouTube tunyarabuna getembe TV na rogoso aria ase live chat na rona bokomanya ngai kwambwatire koro mbambi abono korende nonye e weekend yega yarengeye mbure nyinge ekiro tokorigereria esho ero yanyarete gokorekana nande yarete rituko orio igoro timetinga aigo singwatarete guchari ase egeti keri ngwatarete guchari ange ne stadium wali ase ground keri kyokorera esho onyare kurigereria kwerorera ayo abete ka okorekana roro kororituko oria alambisi ekero kurigereria egati yebintu bya biri byo okorekana monchori naro kurwachisho cha biri cyo okorekana myaka ayitiro mwancho murigereria kurigereria ne yakorekana tebono moisonde ngakiro che tofauti neraro ningi tarako gokyo ningi kwaro che kyanyare gokorerwa amonchorere ayo sina bukonyara gusanga nje ase chinse mochire acha Facebook na nonde binga kerege nonye tochiete show yiga ningi kyagere totachiete show ebitoki kiro kende otago kirigo se kwaro chinga gosituma etino kumanya show yakorekanete kumancho murigeria niribia tusange naye ase ebreviga abia bono mambi karibu sana ase enchira yabene kurenda ase nsemo yekionga hekero bono abarai bari bareme ya serikali bagenderete kuigerera serikali igoro yobokoreri bwaye nabo igokubora una banyare kwe wachinga ki chisaine banyare gwikirania egati ya magani osechira chire babere bakorera abakenya nigo obono abarai ensemo yabarai kuroiga ase orogongo rwagusi anamono abakwamireria serikali nabaro batinenire bokongo nagotebo bono bamigirwe mono tibakogendera akoremereria hoika banyare gusuguma serikali ye etaboki ali ebonete gotaboki gose ero abisi gose gati yabarai banyare kurwa ase ebirogo biribare ayega nigo are gokorekana asensemo ya gyanchere gose ayega nigo akwanetu asensemo ya gyanchere gotoka me ward ya Kiambu nyari bari chache e county ya Kisivu no muliketo Daniel Ontiri agoto kaneria naso mwega bo matanga yulenge boko mwenia mama Trufena gekono nsembe ase kenyero ya taracha imeyagianchere nyere bari chache kaunti ya Kisii uyole magokuru moske okengo nyambane uyole omwana siasa na gokolemeremo ase Communications Authority mwego yo nigwekerenwa no mubaro manene bobomenyi nabarai gati abo moske Charles Chwe Matoke moske dio Kenyarang kurase ward ya Kitutu Central
Moske Amos Onderi kurwa ase wodi ya Bokimonge gati ya barayi banda bange nichinga kicho bamuteba nyegosira kubo mongino orenge bomukya na orenge kurandia obwanchani oyo magukoro nanda nganjete sana wono mwarorire omenyere myaka emenge sana orutabi ororedio ruya nonyenche unango pima iga na onda ike angaria ukwana chinga kicho abarayi abo nigo basingirira kurario murembe ugosabirense ya Kenya nigati abo boigo bagikere chinkwana cy'umurayi bwense Dr. William Ruto igoro yogwa kwa basaye bekegori ya genzi amasasi chinkwana kigendrete kungusa ebirengereri ebinge kurwa sabu bwatani ao engakie nitenene nyari bari masaba abatondo n'abantu abatondo bari mahate nende bakabapa karuro ikona iche munya gonsabera ugosaba goka nasaba jetiko likende mata ngakeli na gitu bogana lakini ka unatokona gusaberana tokomanya kengo naro nindo account nene ntokomanya tikatona gusaberana tusaberana ya aindi ko basaba tusaberense yaito ya Kenya tuboge mabwa kongire nimanye tabo na bakire serikali na ine ngoterega amangana mange tikatotike tubwaterane tutwarense yemo ebwatu buya tokaendelea kusaberense yaito ya Kenya. Unity na in the peace is the most important thing that you can have as in as much as tuare a descending voice yes serikali yega tikatoire ngora sama andamano mostly bali abana baito bale Nairobi ande gendo turakore no gusabera serikali ere getiboniga so that God can help us ebintu byorobe bogima bukanyeke so that we continue as normal. Tembrego tua to mana ko minyoke sto ko minyoka ko timo maeti. To yangara musi to banye murera tua. E waka anse mureka mota ko ikame sata gite. Ya to ra yangara na para ni rimwa. Ana baitu kera bakora maandamano njateye kurigwa abana baitua. Igege totogosaba ense to ya Kenya. To tigatusaba Nyasaye erinda abana bakora maandamano onye bakora tigabakore lakini chiguni nchitoka ngachikwanda kuburukana abana bajya kusali bitu by'abantu asense mwende umuske Josephat Sagero kurwa Nairobi Rivers nigo enyora hasa kongu ne chingaki chinkongu boigo chingaki hatura uyu kabero mwaziri w'uburendi bweme Dr. Fred Matiang'i unangaki tichiraika akubwatesigwa ekyukirira abamenyi kumwogerera kwirira ubutore nkwana Oikamolengereri Matiang'i ninje somete nere ninje mumanyete igende bana bataka Matiang'i oikamoira ngora ati kuoba ngati oyororo asenya keye bere kabara gero okengare onde Paulo Nero ya president anyaka kakuri Mantegi Karuga tafadhali chinga kicho boigo oyo kabiro mukansura umuske Jackson Ontegi kurwase kiama kia ODM niko boigo harinwa libaga lyogokwana asumosangirikano yo uyirena goikaransa ekore kiagikirigwa nabarayi aba kero umuntu ayeguribaga aoni kinyanya kiaye kero umuntu ayeguribaga express himself bionye gusiekera abantu banenganya lebe na asubule nyalebe segitiri gokonya bane Matiang'i kara akwanwa alia abantu batete Matiang'i bayogwara yore president abantu eboga werte abasandwa yabo from Nairobi bayogwara about the president abantu batete mangana president abantu batete mangana Matiang'i even me I go support Matiang'i kiagana manyindo ODM ndureka so ngokana ndisabona abagusibonse bateke to support Matiang'i namagega yaye gati yabasaye abatema kumokwana bwe umuske Fred Matiang'i niko boigo bamenyokiwa na goseligwa kurwa sumosangirikano nkurubaderege taseni kiagatembe kuriga se kaunti ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri
mbia bono kigima murikito Daniel Ontiri na goska busio ekero bono abarai gusigatia abarai bagendete gusira abantu bari gusaba menye koro chinsemo bari no konyora wense na boigo bamenyete no borema nigo bono umurugi bo mo MCA ward ya township ime county ya Nyamira umurugi oye omoske Diog Masira bono anyarite koenana ekero anyarite gukwana na boigo koteba buna obuyamburaroro bugosanga na bali batari kwenyara na boigo kubasira ayayiga nigo ayakwanete ekero arenge kwenana wheelchair wachase omongino yomo oyobwate omwana ore no borema nekero bonda tebete nere bya kutalira bonsi bali na makong ime yebinyoro njengwere nelingambu yamono asomusimi wuto tiuki oyagi masira ne kasini yane wono omwana oyo mulemavu buna bono mwajire angote tiuki tagende na ndobere gakonya abantu abange na ndagende kokonya na Nyasaye ende kumusesenia na asa gutachata cyo bunyansi bwagororoka otwachare rasingincho yokonya omwana omulemavu oyo tari konyara gutara twamuretere wheelchair Mwishimi wito beiro ibo musada omonene asa abantu baito ba township yakwera abantana baromba twanchete ngokonye turari astukonyara na kera abantu bakurangeria opokonye no turasi bari ngotene turi na barabu kwa no mwana last time twamuretere tekero lakini twanyoranga giasarikire takonyara kugitumia mungino mwabagateba gakyo mugambikiro kiri mwangete giasarikire na no mugambi orangambia amakorere replacement omoretere kende kinya noni no murigereria korendo omwana bunoye tari gasiraisi ne gasiengo lakini omongina togotete Nyasaye gokonya na ndagokonya omongine nchisemi gasi yokora Nyasaye na metera na koiranirie asoko nkonya agenderere gokonya abandi bachandikite muno mwana nche nabere gingwa kira diu kesimi botuko ni mwakira butuko oikapi kesimi yane omwana oyo rwarite no mwana no yone nero ngonye tekerogo last time nandiki abire gekogota lakini nkamwakire simi agante ibirgo ikankonye kerogo na mwakire mbiya mono na ndetaba taba muna ninchi bika okonya nenda konye bande bonse na mwakire tingonyara kumwakira asanti endini kumwakira asanti enene kegima Nyasaye mokonye timbati kende namwe lakini Nyasaye nero ramokonye ya Kiambaa. Awali wananchi wengi hawajakuwa na bima ya afya. Hatukuwa na bima ya afya kwa sababu NHIF haikuwa inakubalia wewe kama hauna kazi ya kuajiriwa ya mshahara ama hauna biashara, NHIF hawangekubali ujiandikishe kwa sababu hawajui vile utalipalipa hiyo malipo ya kila mwezi. Ndio Rais Ruto amebadilisha mfumo, tukaondoa ile NHIF tukaleta taasisi mpya ya SHA ambayo itapatia bima ya afya kwa kila mwananchi. Uwe uko na kazi ama hauna kazi, uwe uko na biashara ama hauna biashara. Na tukasema wale watu wako na pesa mingi, wako na mshahara kubwa, wakatwe pesa nyingi kidogo. Wale wako na pesa ya katikati wakatwe pesa kidogo, na ule hana chochote cha kukatwa, ile pesa ambao wale wako na pesa wamekatwa itumike kulipia wale ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa kitu chochote. Ndio tuwe na nchi yenye usawa. Mimi nashukuru sana wananchi wa Kenya, nashukuru sana wana Kiambaa na Kiambu kwa sababu Kenya mzima sasa tukiongea, watu ambao wamepata kadi ya matibabu ni 25 milioni 25. Hiyo ni kama nusu ya watu wote wa Kenya.
already wamejiandikisha kwa SHA. Na Kiambu County, mimi nashukuru county governments, nashukuru wale wengine wote ambao wamehusika. Kiambu County 1 million people wamejiandikisha. Wamebaki 1.4 million kwa sababu population ya Kiambu ni 2.4 million. Nusu ya Wakenya 25 million wako na kadi ya matibabu. Na ndio tunasema tuendelee na hiyo 2 term, ndio tutoe idadi ya watu ambao wako na kadi ya matibabu ambao 2022 walikuwa only 8 million under NHIF. Mwancho murigire chinga kecheche kero moske kithire kindiki awateva serikali nigegendete kuralia vene igoro ya 2 term nigo bono na inde anyarire kugikiria baria bonsi bakwamiriria serikali nekiro awateva ichitari chingaki chogwaka siasa kulene ni chiokoena na chingaki chinyororo cha serikali enyare gwikirania amagendero. Wakati ni mfupi, ndio unaona sisi tuna focus na kazi. We are not bothered. Kuna watu wanataka tuingie kwa siasa na tunawaambia wakati wa siasa unakuja, there is no problem. Hakuna mtu anaogopa siasa. Sisi zote tumekuwa siasa, tujaanza jana. Tumekuwa siasa more than 20 years. Wengine zaidi. So wakati wa kampeni kifika tutanyoroshana maneno ya kampeni. Lakini kwa sasa hatutaki kuvurugana maneno ya siasa. Tunataka kusukuma KMTC ya Kiambaa ikamilike. Tunataka kusukuma ile polytechnic hapa TTI ya Wangunyi ikamilike. Tunataka hizo barabara Mheshimiwa Kawanjiko ameomba tuongeze ijengwe. Ama namna gani? Lakini wakati wa kampeni kifika tuingie kiwanja, kila mtu atoe rekodi yake. Kwa sababu hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu atuambie siku ile alikuwa kiongozi, nini alileta hapa Kiambaa. Ama namna gani? Si hata mimi nitajieleza. Nikifika hapa mtaniuliza maswali. Ama namna gani jameni? Si wale wengine pia watajieleza. So msiwe na wasiwasi, there is no problem. Hakuna shida. Hakuna shida, tusitishane hapa kidogo na mambo ya bure. Kampeni kifika, kila mtu atatoa rekodi. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia. Mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku nyingine. Ama namna gani jameni? Tuendelee tusiendelee? Waziri omonene omoske Musalia Mudavadi nere litukorigoro nigo bono anyarete kwerera buna nigo baria bonsi barigetie gwaka serikali siko babonente gukora amangana yo kwamireria serikali asinchira iri ya maskane na boigo nigo aigereire ekatiba yense ya Kenya ekero agoteba nigo ekatiba enyarete kugayana naki uburai bobonete gukorekana na onde bwensi oroche buna uburai tiboli obuya abonete kuganya oika egeka kemiaka 5 ayega nigo ayakwanete kurwasi amagacho KICC ime yomocho Nairobi. I want to appeal to everybody that let us not imagine that there would be a better arrangement other than that has been laid through the Constitution of Kenya. If we are unhappy, the process of changing a government constitutionally is through the ballot. And since 1963, when we got independence, Kenya has always had its elections. We have never failed to have elections. And in 2027, we shall not fail. We shall make sure the country has elections now that the IBC is fully constituted. Over and above that, let me tell you that our Constitution predicts, it's predictable, it's written, when there shall be a moment to refresh the mandate or to renew the mandate or to change the mandate. It's known, it's guaranteed, it's in the Constitution.
I want to remind Kenyans that where there is an unconstitutional regime, to be more precise, a military regime, you will never know when the next election is. Because unconstitutional regimes suspend constitutions and then they rule by decree. And after we had our constitution, let us not allow a situation where anybody in Kenya rules by decree. Mwancho mwerigereria na seneta wa kaunti ya Nairobi omoske Edwin Sifuna ni gubono agenderere komo mocha umurai wense omoske William Ruto aste ukubatoka chinkwa na gose akasokubatoka gochika gochase abanyanyimbo na abanyare gutumeka amasasi kwaka abakenya bari bonsi gosaba saye bonsi bari baokora obusaria na kurobekana chingaki chionsi aiga niga arengeko yakwana chingaki arengeko eranande kago wabuna egatia barai bali me ye serikali gose bari bakumubwatisi omoske William Ruto niko bono bachakire gutumeka chinguru ubobe nabo igo bakora nege kuba hatari na lazima tukasema haya maneno. Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027, lakini yule anatuambia hivyo yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi, yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Sasa nataka tusikizane kitu moja. Nataka nimwambie William Ruto kama sisi hatufiki 2027 hata wewe ufiki. Tusipofika haufiki. Nataka mseme asikie. Tusipofika haufiki. Kwa sababu inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo? Na hawa ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba. Sasa unaambia mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapiganga. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako yamekwisha kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale waendani wake wa karibu wanazidisha kutonesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema wewe piga risasi vile itakuwa ikue. Na mimi najiuliza kuna mashirika hii Kenya kama NCIC kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharasi huko ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale. Kitu kingine, wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi. Waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Mwancho murigerera na nekirongo kwerenia aseritko oria Jumamosi abajumbe ba Kenya Kwanza abo kurwa ase orogongo rwa gusibu na bono omoske Sylvanus Osoro na boigo omoske Jafet Enyakundi bakobwatesiwa noria we bunge ya
ya Kikuyu gutoka me county ya Kiambu nigo bono banyarite kugendera kwigirira serikali nekiro bagoteba serikali ne bwate obosibore hose ne bwate chinguru cyo gutabukia alia onsi babonete ase ebiro ebiga bagukwana ase umuyega bukogenda gusira ebyombe me yetinsemo cya Kuria East gutoka me county ya Migori nigo bono banyarite kwera buna abakenya bonsi mbabwate eribaga naboigo na kobagikeria abarai bonsi bali bakora sensemo ya upinzani una nigo wabire bakubabikira ebigocha. Kuna watu walikuwa wametudharau sisi jamii ndogo, Wakuria, Wakisii na hizo kabila zingine ndogo ndogo, wanasema sisi tunatoshana namna hii. Ati sasa walikuwa wanatuambia hatuna shares. Juzi wamegeuka, wameanza kutuita cousins. Wewe ukiangalia ile sura na ujiangalia, angalia ndugu yako, ule mtu anaweza kuwa cousin yako, angalia tu. Ati wanaongea maneno ya one term. Na mimi jana niliangalia na nikaangalia vizuri, nikajua kwa nini wanasema one term. Niwaambie ni kwa nini? Ni wao wanajiita one term. Juzi walisema kwamba ni serikali kuu inatuma watu kuenda kuchoma police station. Yani uko na akili gani? Na juzi rais akasema basi kama ni hivyo, wale watu wanaenda kuvunja supermarket wapigwe marisasi. Sasa kama amesema hivyo na mulisema ni serikali inatuma, simuache basi ni watu wetu tunapiga, kwa sababu nyinyi ndio mmesema serikali ndio inatuma, mbona mnalia? Rais wetu na Profesa Kithure Kindiki yuko hapa, wanapigwa vita kwa sababu wamesema lazima kukue na usawa katika kila kitu. Kama ni soko zinajengwa hapa, lazima zijengwe kwingine kote. Kama ni affordable housing inajengwa hapa, lazima ijengwe kwingine kote. Kama ni maji inawekwa hapa, lazima iwekwe kwingine kote. If you want William Ruto to leave office, ungoje 2027, get an agenda, mobilize people around your agenda, but stop mobilizing people, stop mobilizing Kenyans around hatred, around incitement, and around issues that will cause despondency and a breach of peace in our country. Mwancho muligire ayo negati ali abeteka okorekana ase e weekend yega korende ntoche koiranira abo ekero twakore ensemo ye chigazeti ase breviga nigongo irachinga kichiabene como kubarigani una vaiga Teresa ke umuntu akote good morning agoteba good morning Matilda, happy new week from Karatina, tuned in listening watching. Mbia mono sana Teresa ke muntu Christopher Atandiera agotakora chinsemo cha Kenya mbino murugio ye Lydia Kirubo na bana Sheila Matiange Moranga Mikae na Boigo agote mamu mwabo mongina na tatu mwabo okuru kwa Moranga agoteba na nere no chinga dit koria lero nikagukwa ni bake mother in law ya agoteba mother in law nigo are Mary Mikae na Boigo na mashabiki onsi akubate welcome to Getembe TV. Mbia mono sana for the first time naro muntu gukwania makobiara timitingo bwa mate bwaona makobiara ngaki ubore umwanche umurigeria kolende roche ere Christopher Tandi niga akumbuganire makobiara agende gutwara uburigerio bya ime ya Getembe TV na Peter Mayoyo agotaba koro anyamanengo watching live kwani abantu banyamanengo abantu bomo sasa abantu bakiumbu ubonsi na emsurengia agotaba koro bonchari Bumwanja akotani kondani na omwalimu Ignatius Simba Atuma, Victor Sabonsi Magoto, Honorable Julius Omosomba, Natasha Mcute, Salome Onyoni, Lydia Nyaboke, Kefatuya Osababu Kirwanda na Zablon Zalo Okoza atarikumweba omwana Shadrack Ndege na Jones Bundi Amenya. Mwancho murigira mbia monasano ine mbusurengia na Eriko the best agoteba kora Esani secondary nigo agendete agoteba nga following Dominic Erere agoteba kora abomokora nere no ale ime iyo moroberio na umwancho murigire asebono ni ngora agenda umutimo komokekera ngocho koira na ningende ko basogeria bonsi bali bagendete kolika ujumbe chabo hocheka ase studio. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete
showroom yetu nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate timu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silva Care ni nyagitari yekerero asumuchi ubusungu ensema ya mwembe mbarbare negekomo SDA asepare kuro busungu guche Kilgoris nige kurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abu asibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsi pi aliuraganirigwe gwetania onsi liguriryabo nelianse pi ngwanchira bale umoroberio osha osibali bwate umoroberio osha na boigo nkurike bale umoroberio osha otarigwakanira kende gyonsi asamange ba kresimia se namba 0799747414 Silva Care Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Omugusi igwa amaguliniga kiromoroka ase eduka ya Shah Ceramics igulire deformed bars TMT steel ordinary nails square tubes round furniture tubes black pipes black sheets round bars wire mesh egatibinto winde evinge tubasito winde evinge tubasinama guliega ainsekigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero ijiwenyolere estokeye itaraera nigo tukutuka sinasabujiri chaka
Stemo Nugabest ni nyagitari ekukurwaria ase chinchira chikero kurwa chinsi cha Michael. Nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy. Okubwenigwa ayebweka asibitanda byabo bibwate obubwenia bwabene. Mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonsi asomobere. Igwa nigo bakubwenia amarwaire bunabono egetekyo mugongo nabo igo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo babwate obumanyi bwebirengo byechinse ecya Michael. Ekero bakurwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene n'amaguri yabo nigo ari ayanse monokigima. Bagutoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkoro yure angene Cooperative Bank asamange bakeresimya sinamba 0741 903162 0758066164. Inche asamarieta ngoroko Agnes Mora omonyagitari omonene Ostemo Nugabest nkoirali bageri mwensi abagusi kubaligania ase Stemo Nugabest. Aiga Stemo Nugabest etokobwenia ase gotumia chi machine chekerero. Igo bali mwensi mwachandikira asama rwaire ao twabaliganiri tobae obobwenia bwekerero. Inchu mwensi togokera obobweni bwaito aiga Stemo Nugabest. Biamon. Ajirira gocha Stemo Nugabest abo ase uranyore obokoreri bwigoromono. Gotera chinko chinkureta erioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asomorero omosinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi digo liriae neligiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwimite yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwali ya kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chubusungu na bagutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boygo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na boygo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati boygo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na boygo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange.
bakere simu gwetera set number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kiama mogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero iliwi manyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe au ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amone amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kiama mogusie. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byo korosia echisofa set ebirugo bye chisofa set bagomba bwate chikapet chisanduku cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byo kwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirugo na boygo chips cyo korosia pillowcase echo ogorarira. Gagi omwana yo boy diganda ndango ichibesa ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorere mwa boy Juakali hai bona ichibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwa razangu ra duniani kaki oroje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kwa chiferi veti chikorozi ebirogo biechikali hai kaki apa kusiba sipinga imore kaki imore hai inju waki mwenzi tabatari ninju goja moye binto koruga mwapo Juakali hili omuganga James Onkoroko kaki mbabwate chitandarua cyo korosia ebirugo byechigali naboigo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua cyo korosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo Juakali sto na bariga ni mwesto kole biasara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesa gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali gagi egotoka alinsali taracha mbili gagi ligere libudango kuanete omusi omubihili gagi nariri goli kwa salense alense ebinto nago lile gagi Boy Juakali hili gagi hili ngogolongonya
mucio mubi kuri tibintu muni mamba nigo bakwigora amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigora Jumba na mashabik numurubiryo okoretwa semule nere Polycarp Okara uchakira chinsa isaro nibire chemubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ichikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi rusuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro ni getibye tibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Yokombulyo mwanone kiririjane Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'omugusi negukinia omugusi ase eningo yae yabere gekorwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogosira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire gose bali ensemo ya pension boyko abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iyonyore obukoreri ubuya ase chinse mubuna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilong muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sacco ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikomenanya chire within gusi wana into toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sacco na gosebwa ase sake ese bali batara join please njubwango mo join tukini esako yeito bagusi yeito esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Abasayibiki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulizwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chama baso wika chinse kumigoro ananitaka
umrena nera Wizard Crown vakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos. Ichwakongolele emiziki vakwa showbiz, trending issues namanginande yekielekea makiaya. Link up show, link up na sisi kurwa sasa wika 10 gro. Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo erenkale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvercare ni nyagitari yekerero asumuchi ubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guche Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient usichi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chenu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoro iga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abwase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsi pi aliuraganirigwe gwetania onsi liguriryabo nelianse pi ngwanchira bale umoroberio osha gose bale bwate umoroberio osha naboigo nkurike bale umoroberio osha otarigwakanira kinde gyonsi asamange bakire simya se number 0799 7474
0714 Silvercare Hospital afya yao no mogoko ito inchuo bono. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Asense mega gazeti umanja mwarigereria na ndini kona kwariganiri erinde tinyare kusanga kigima asenjira ere ya bene. Karibu sana chinsemo cha Facebook na boigo YouTube na boigo wetira ase namba yetu ya studio ya 0726 447367. Ogende kole sanga ekerengere kyao kuchaiga ase studio korende ekiro narenge kogenda umutimo ko mbaraiga konye ntakorera justice eyerobia nyare kubasogerie keroto kunyara kugendera Grace Ombati nere agatebonga kurachinse muchaka kianya binge nigagotebona wali no mocho koroshani ama igagochase abana ba minto kuraseito bosaragei Nyaramba endiba bia mono sana na wiki matibabu wata good morning kurwa Kitengela agotebanigo ako wakilisha bantu ba Kitengela na boigo agoteba dadi matibabu mamu Gladys Mura Alex sa Engorumba kijana Fabian Onsando mpaka Omoerio mbia mono sana Edwin Omwenga agoteba Kiserian Dam present and watching live mbia mono sana Ronald Ongwai agoteba why don't you arrest them oyegani gasange kirengere kya chinga ki omweshimiwa umusikie Silvana Sosoro arenge gukwana agoteba nasalimia watu wote wa Marani Kiomoncha mbia mono sana Ronald Ongwai Evelyn Mugunde nigagoteba nere Eve Enchosto kurwa kiamo kama yaito county 045 na Eric Osoro agoteba nigo are live mpia mona sana Victor Mondo Mienda ateba kawaida kura chinsa mocha Kilimani adi tamati no arine timwenene baba Anthony Ragoriri Spawaro Freddy Nyandieka Musima Salome Onyoni Vini Sanganyi Honorable Ondieki Maganga Sheila Kemunto Honorable Fred Oseko na bandi abange kiba Wilson Kenawa Osoro nera tabanga kurachinse mucha Nyamache Nyabite noare ime yo moroberio kegima umancho murigire nerevia akogendera gusanga anainte ase omoroberio ega munabono Rose oyugani gakurukwa Rose Nyarinda nere no alime yo morobe Jose Nguvu man mwenyewe nere no ale ime yo moroberio netivu yende aiga enene ndochenga asingenjo yebiro na potoko gendra gusanga igonyo kubwate kerengerere ikerio origeti gusanga chinga kechiga chabono mambi na boko gendra gusanga wetira ase chinsemecho cha Facebook chinsemo cha YouTube na boigo nonye wetira ase esime wetira ase SMS ndoche naraiga osange kerengeli kya agota good morning madam in the studio agoteba we will support one candidate and win the election said Martha Wangare. Who is this candidate? Bono rega otebanga naraiga oyo mote betenga nigo turachie gusira omonto oyo mokuboria ekiro kyubra ebwense but who is this candidate oyo nabakubori whoever opposes the son of the soil will face the challenge and how come the son of the soil opposing other sons of the soil elsewhere? Don't you think he faced the same challenge advising them for free? Wow. Ndoza wati virengerelie vingi sana. Okay, mbiyamona sana. Alfred kuro bunchari. Ndoza mganara igo kwandra baka igoro oye kanisa nigo ndocha kwandra nga omofada nyalete kurusiwa
onyarete kugosereriwa ase chinsemo chia tabaka kurinde ngane yu ntuche ko yedigereria kare umoncho moriere ase esemo yechi gazeti egazeti ya The Standard yeri tukoria rero tebwati ngana yokogo kya kigima kiagira ani bwati ngana yebirero egazeti ya The Standard ebichera sobusibwe gazeti nige wata not again bono ngana inde tari asintunda yende another killing. After a day-long standoff between two state security agencies, the police and the prisons service, over where 24-year-old Julia Kariuki lost her life. The prisons service has admitted she died in their custody, though they claim she arrived already injured. They called deflection of responsibility, even as a life is lost, echoes the very impunity Kenyans have been protesting against. Now, pressure is mounting on President William Ruto to rein in the growing tension and apparent thirst for blood within the ranks of its security forces. Mwanchumurigira ase gazeti ya The Standard nigibwate bicha yomunyaroko yomo ose umusubati. Pwe myaka 24 umanyekanete una Julia Kariuki uyu nyarete gusire bugimba bwa enere kare ase igitaseni ky'abanyanyimbo korende nigo yarekanete una ese ntubwate ebyombe bibere kunabono ekiga gya prisons service na boigo gya Kenya Police abatwari tukungusana na buna nkai omonyaroko gakiro kende anyarete gusireria obugima bwae korende korengana ne gazeti ya The Standard niko bono abaiga ba prisons kose etimu yega ya prisons yanyarite kutaba kose kohenekia buna amaine nigasiriti obugima bwae kare ase igitaseni ky'abanyanyimbo page yakane nerebwato mugano yeko tebanga outrage grief as another Kenyan dies in the hands of law enforcers. Njoki was arrested on July 7th in Nanyuki and booked at Nanyuki police station. Aringa sigitaseni ky'abanyanyimbo kya Nanyuki abose nyarite kubikwa byara chitariki isano na ibere omotinyo yoiga korende bono nigo gendera kotabuna she was remanded at Nanyuki women prison after failing to raise 50,000 bail bona kanyara kubikwa ase ejela y'abasubati ime ya Nanyuki kyagarata nyarite kubwatuka ko staringi kunyara wakana chibesa cyarenge chiribu 50 korende bono nigo atogete kasireti obugima bwayo ningana yogochana akigima nainde ayuna yare ase gose nario ringana linene kigima ase gazeti ya The Standard yo tabanga no nyaba Kenya gusaba sai babiri bakurubekanira ogusiria kwa enjira abakenya babiri bagusiria amagima senjira etali endonge amatukabwango iga bado nabekoro kananga nonye na sechichira gusase byombe byo kwanekia gusogotinya oborende asense ya Kenya bado igakorora kana ebinto mbiraba abuya. How police conceal evidence after taking lives of innocents. Case of guilty. A security guard was shot outside his workplace at Estima Plaza on June 25th. He was rushed to hospital but was declared dead on arrival. A postmortem later raised fresh questions. The bullet, which had not exited his body, was missing from his abdomen. Mancho murigereria nigo obono egazeti nande gukora buna ekiro abange babere bagwa amasasi nabekoro kana lisasi ndesweta somo bere lakini amasasi ayo manyene tali gotoka iko umugano inoro nigore ase page ya gatano onalimo ekero page ya gatano nerego tabana missing bullets in demo victims spark questions ekero chi postmortem chigo koro kuchase bonsi bali babere bagwa amasasi chingaki chokorobekana nigo yaro lekanire buna amasasi nabokororanga lisasi ndisweta higa lakini riko chikorigi waso mubere ndiyo jera kiye akero kende abanyanyimbo batokire bakubisa obo bakubisa evidence ayo nari bona abo atukiri gusenekera abanyagitari bono obachakire kutwara amabolyo buna ekero umuntu arorekanika wate engoma yo wakolisa sikorende ndiri gotoka ningi kegenderete page ya gatano na boigo ya gatano onalimo ekero watanga how trigger happy police officers conceal evidence that incriminates them.
A trail of death is left behind, sometimes with critical evidence wiped out. Between June and September 2024, only 9 deaths were logged as gunshot wounds. Nga bono ekira bange okurigerera kwa nga manene risasi yaku ekiro oko ekiro babiri bakurigererwa niko yatokire nga nabake sana bakonyara konyora oborori gusa bakonyara gutwara evidence eisaine buna ne risasi rirase umubere nga bange nabo baitire gwetira amasasi lakini tukonyara gweti ekina ekyo gusa tukonyara kona chekina nga ne risasi kiagera ndiri gutoka gusa bagotema kurigiri risasi ryo mbanya kurinyora ase umubere boli sirire obugima bwaye gusa boli otigeiru chingoma na sinse mwende page ya kabere niye gotebanga I'm not the dad. Man wants a name removed from birth certificate. Gani gako bwaterania mangana yechi family ekero yatokire buna bono nigo omwana obeire kago kindi wasenka eyemo atokire buna setali oyu omugako oyo egotabanga the man admits he fathered a second child with a woman but insists he never agreed to take responsibility for her firstborn. Sacho oyo akanyara konyora umurugi kabwate omwana oyo mona indaka momento mwana okabere korende ekiagera mwana oyo motanga nitarengo oyo niko bono mugako oyo ndoche agotebanga ere tali so mwana oyo nande ningaga netinga mwana oyo motanga ni tapasa gutumeka mwana wingina abwate kurulitanga ni tapasa gutumeka elieta aliaye ase a birth certificate. Haya na makongo page ya kabere e gazeti ya The Standard na boigo akero tukurigereria music festival agenderete gusamatera agenderete ase school nigo gotamwa topical issues grab focus at music festival bono nigo yarorekana muna aboroki wabange nigo bagendete gutumika amanganari agenderete ase chinga kiechiga hane muno asensemo yoburai ekero obagendete kugenda amameranio ya matera ase chiskuru me yense ya Kenya. Na boigo tugutigana nayo ekero tukurigereria nebwate omugano ndeiga kurase county ya Kirinyaga gotebana buna family demands justice for daughter fatally shot during Sabasaba protests ndoche iga nare umunyaroko yomo bwemyaka 20 nere nanyarite gwa kwa risasi ase gusiniga kagere gwa kwa risasi ase kurubikana kuri gwa korekanite ase lituko lya Jumatatu ewiki yaete kera abakenya abarinke okoro kurubikana wa Sabasaba. Na boigo tukurigereria aigatia yana mangini gukwana manganare ase ebigambero na kuro asoro gongoro Western Kenya egotaba why Western remains a critical region despite unmet promises. Bono the region has always had leaders in government and others in the opposition. Oro gongoro Western Kenya kuna ekiro asekiro ya beire rogotwara abrai abange igatia abo bale ime serikali na bande batari ase serikali bakwamireria serikali nigo bono egotebanga nonye boniga kose nonye chira chiri balire tunchira bachigwekeranirwa bado na inige korokana buna nigo ere ensemo ebwateriberera sana ase amangana age siasa na ne bwate bicha yayo mugavana bwe county ya Trans Nzoia Omoske George Natembea ekiro egotebanga we have leaders who go silent after securing government appointments. This silence has cost us. It is time we demand our rightful place in Kenya's leadership. Ngekero asekero niko bagutwara abarai bako barira chira babasukuma bagenda abisi nekero banyare guswa abisi kose ase banyoreri baga ase serikali enene bamanya kugenda babakirira oino mugavana we county ya Trans Nzoia Omoske George Natembea nekera hota opono echine chingaki ahorogongoro robwenete kwenyorera abarai bakubanyora ase amatuko onsi nonye nabo ntubwate nanda sorogongoro ra Western tubwate omo sike Timothy Wanyonyi oyore omujumbe o Westlands ime county ya Nairobi bono ekero achakire kororagana niko achakire ko koleta libirira litindi anamono ekero alireira buna nachiye kurigikero okyo we county ya Bungoma ekero bono yarorekana ngane yo yaretire libirira litindi naboigo
abari babwate obumanyi gose tubwate experts ekera gotebanga experts link Kenya's political unrest to clashing generations na egati yeriberereriga litindi ligenderete kwenekiwa egati gose asense ya Kenya neriberera rikoretwe ikiagera ekegori ekiga nigo yarorekana mune ekegori kiri kia abantu bali babera bakorake nekiga kia bono kia basa mbiri koigwana abo korengana na bali babwate obumanyi gose bali bamekana muna expert ekaba tanga they say Gen Z protests erupting nationwide mark a youth uprising born from frustration and systematic neglect ngabono ekegori kiga niko giachakire korokana gekoreta eburaburu gose gutwara okongusanana na baria batanganete ekiagera niko abange baiboire ase emechando iguru ase ubururu nabo igo baiboire bakorokana muna nabantu bangire. I think omancho murigarere kero oko isoko rigereria ngane gaburonge nabo korona amena abana baibure gose koro 1996 abo abana baibure 2000 goika 2005 abange baboni go bakoibo banyari tukoiburo achinga ki yarakora kananga abantu abange nigo oba bwate okumusana na abantu abange nigo bagechirikero kende wetera suburayo bobe abantu abange nigo yani ngana abana bakorokana banyorire kimakosa. I think korengana na bro na bagotebanga their demands for justice and inclusion clash with a government hardened by fear and escalating violence. Abange nigo bono banyarire kwenyora ase akongo gose bachakire gutwara obwoba na boigo amangana yo bostari kusamangana violence abereka kwenekiwa ase chinsemo igo timaite usumancho murigira yankwanjira nore nengana yiga ngakero kende abasaba iga umwana uiboire tutebe ase inyomo yasalikire abana baiboirwe ase abaibori batari koigwana buya abana mbare bakoiburu kwate bunga baiboire kimakosa gose nigo yarenge by mistake accidentally ngabange babona bwa baiga bare ase chipara wesikwegereria abana abange bekegori kigagia Gen Z abange mbare bakindiri neti single parents gose konyor mwana no yobwe single mom gose single dad akindiri no mwibori oyomo abande konyora ngambali kero kende bago kini bakinderete ase chi street batabwati gose abaibori babangete abana mbare banyore to abaibori bagatamba ngabange babona bwa baiga baikire chinga kibakorigia banyare gutwara ribaga ase ense ya Kenya nonye na ase birugo byoburai. Page ya kianda gazeti ya The Standard na boigo Agashagwa liberation struggle is not an easy task. Almost keriga Gashagwa nigagotebanga asensemo yokurwanirira obosibore gose esabari yokurwanirira obosibore terikoba araisi nigo akoya kwana iga anamono ekerobono agendete nitaro yaye ase eri ya America. Moncho murigereria with IEBC in place, country prepares for mini elections. Bono ekerotokuriye kiombeke bochari ne chimbebe kia IEBC ekero kia nyalire kupekwa amo kigima bono nigo bochori borio bokoboke goseba elections bobonete kurigererwa ase amatuka make are bosio bochori oboga mbuna boli bwapa MCA abajumbe mo senator onyalito siri obugima bwae na boigo nonye bali baringe birugo aho bakanyara kurwara na goswa ase serikali. Moncho murigire mugano yiyo nyara ase page ya 10 nalimo ase gazeti ya The Standard ayo negatia ya namange korine nekirongo kunyorenga ritukeriga richitariki 14 asensemo eri yobocheno chitariki chiga 14 na rirarengeri tukorio mwerio abana bakwenyorera chanjo yoburuire buri bwa typhoid oburuire bwa measles na boigo rubella ikonyo tuire tumano ganyare kwenyorera chanjo enekinga ritukeriga riarero ekero bagosieka umoyego umuroberio yo omwana go bado tacheti kusetari kuchigosiekererwa isiko moncho murigerea nase egazeti ya Daily Nation ndoche na raiga mbaraiga bagusanga ebirengereri byabo kubwatikana nayo ari ase egazeti ya The Standard yeri tukoria rero ndoche mumanyi agotabana oyo mumanyi na ziporoye agotabense yatomenyete nenkongo omonto imuka osira
osiara ohiga niga okwanire ngane ngao korende niga goteba ngao monto imo ko osiara round up ase chiombe chigwita ngaki torabeka amang'ana aya iga agoteba ng'a no are ne timu enene ng'omonto ako nakong'u omonto agosiara round up ase chiombe chigwita timbete ase chiombe chigwita gose ase chikorisi korende etari mang'ana mumanyi eyo oneng'ana enkong'u kigima na boigo oyo niga goteba ng'a akoreng'ana neng'ana eyo ng'omosacha oyo iga moncho omurige omugano oyo orenga ase page ya kabere ase gazeti ya The Standard nigo goteba ng'a omosacha oyomo onyorire omorugi kabwate omwana oyomo korende ase eng'encho akororekana gose akomoteba buna amwanchire omomentire omwana onde lakini yatoka ng'a ekero anyora omwana oyo kabere bono otebire ng'ere tari gochikorenda omwana oria omonene gose omwana oria anyorete omete erieta ndiro gotumeka ase ekegusi rikoba rieta rikong'u sana otebire ng'a tagochika konya gosira omwana ori anyorete omorugi oyo iga nere gose omwana oretanire bakoikeire ekerengo nekero agoteba ng'a omwana oyo tari one nonye na erieta riane ndibasa gotumeka ase certificate y'omwana oyo omotangi omonche omorigereria abo mboronge Wilfred niga goteba ng'a oyo nomosache barimo tanchete mokungu oyu taroche mwana oyu gose taroche mokungu oyu kai aho wateri boli eri kongu gaiga ekera goteba ng'a omosacha oyo ayo oyu tarenge buya ekiagera onye kwanyorora omosubati kabwate omwana ande yatoka ng'a kwa motebiri nomwanchite kwamenya gokana ng'a nonyine erieta riago nditumeka ase omwana ori otari oyogo goika wateba ng'a nche erieta riane tiga rirusigwo ase birth certificate y'omwana oyo kwamanya gosinywa bono aiga nkai embura yachakete kobatwera nomosubati oyo taroche chi red flag mapema gose ningi kiarenge hello agoteba ni Milka Ochoto kutoka Getiongo high 5 na kuona hadi tamati sister good job mbia mono sana Milka Ochoto agoteba korochinse mocha Getiongo nkwaneria abantu ba Getiongo chingaki chabono mambende mbia mono sana ase okoba eme yomurobero mwancho muri na bokogenda korikari uko ocheka ase studio irinde tunyare kogenda gosanga asinchira eri ya bene na egazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero igegoteba ng'a Lagat of the hook kero tukenyora ng'a omo Inspector General of Police omoske omanyekanete buna Eliud Lagat erineri tukoriri bono abonete koirana emirimo magega yogoskensemo erindo butukibonyare gokorekana kubwatakana no goitwa kwae Albert Ojwang mwancho morigereya erionarire ring'ana na boigo ebicha yaye ere ase gazeti eiga ya Daily Nation ekere goteba ng'a police boss also fighting petition in court to save his job nigo bono era akororokana agendete kwirwanirira ase nsemo y'ekigambiro erio kwaneke buna nkogenderare n'emirimo yaye controversy. Deputy Inspector General Eliud Lagat is today expected to resume office after investigations cleared him of any wrongdoing over the death of teacher cum blogger Albert Ojwang in police custody. The police chief was forced to step aside following public pressure and youth-led protest. Nganonya Kenya bange banyalto kwa kerio gina goteba na Eliud Lagat anyare gwetiyo emerimo ritukoria rero ni gobono arachie koirana ase abisi oseni gakageire ase abisi erinde agendere nemirimo yaye ayo naro are amanene kigima goseri na ringana rinene ase egazeti ga ya Daily Nation yeri tuko oria rero na ase page omugano yuko yonyora ase page ya kabere asinchira ere eyobo ikirano ekera gotabanga Lagat cleared in Ojwang murder probe bono nigo ere ikigambiro kyanyarite goteba bona tari na mamocho ande onsi na bakunyara kwirana gokora emirimo kupatikana no gwitukwaye Ojwang clean a bill, a source told the Nation IPOA's probe did not find any evidence linking Mr. Lagat directly to the murder of Ojwang. Ngabono IPOA kiombekeri gyo kuriyo na abanyanyimbo bakore mirimo asinsi ya Kenya gya IPOA bono nigo kyanyarite komote koteba bunda ereni go are umurabuse bono aste yabwateraniri no gwito kwae Ojwang
na boigo gotebere ase page ya gatatu egoteba nkukwanirire amang'ana yechi gosori asense moyo kera gotebanga Nairobi United timu ya Nairobi United gotanga from estate kick about to playing against the Giants in Africa timu yega ni gobono ekuchikocheza korwa kosiko chikocheza against timu chintingo kigima korwase orogongo rwa Africa kera goteba Victorious club secured its first ever promotion to top tier league and overcame Giants to win cup competition bono timu yo gose ekiroto kurigereria nigo erachikoswa timu yo club ikyo nigo kigendete kurawa na Masinde Muliro University alumni, a group of friends who wanted to just keep fit and keep on socializing. Na nekiro tukuri mna timu yega nigo ya chagete ase ekiro yarorekanete buna nabasani bate bitengati gatonya ko kolego sori gatwanya go chiesa kyake bune njire yo kubika omubere onyare ko so koli omubere lizo ezile kine karokana bono banyare go soka koba timu entingu kigima aiga ase ensi ya Kenya yura jigo kora bono okogosori ko sama meranyo ne chitimu chimbo makro ase orogongo rwa Africa. TSC data shows a disturbing trend of male teacher misconduct. Na boigo mancho morigire nigo yarorekande ekiombe kia Teacher Service Commission nigo ekororekana bono abalimu ntobwatenga egati abalimu abasacha na babere bakoba wakutwara misconduct gose bako nyora ase amang'ana amakongo ekiagera nigo babere gose babere bagokora koreng'ana batari gukora koreng'ana nirichiko gose uguchika wekiumbekyo gya TAC mugano yose page ya gatatu na boigo egati yabarai bali bagendete kumwegera Mosque William Ruto niko bagotea it's not a game over for Ruto. Alice Avow was rock Kenya kwanza nga nonye timu ya Kenya kwanza bono yarorekanire kebwate okumusanana nigo bono egati abarai bali bagosira obose bakumwakira ekuko Mosque William Ruto bakora wano Mosque kithire kindiki bono banyare gotebanga bado esabali negenderete. Despite a public perception of a panicking government, Dr. Ruto's allies maintain that the battle is far from lost. 2027 is far from lost. Omancho morigire nige gotebanga nonye abakenya bachakire kubika liberera litinde cha serikali nigo abarai abaiga banyarire goteba una bado mbaranyara gosiria gose mbaranyara gokeya omoki obo page yakane nerepate omugano yo Daily Nation. Na boigo ase page ya gatano egoteba na 2027 arithmetic but the impeachment, age, and the Gen Z factor might lock regional kingpins out of the State House race. Nekero otokurigereria ase opochorio bone abo mwaka 2027 ndigo bono erachikorrekana buna bono amang'ana abarai bali babeire impeached bono na obarachi gutuguterware gusina obarachi gokeya abarachi ko tatwara chinguru chiria chiganeirie nabo igo tukurigereria emiaka na birachi gusiba abantu bande isiko sobochori bo nabo igo ekigori kigagia Gen Z ngabono ekirokuriye ebintu biga bitatu it's either barai bali babere impeached buna bono Mosque Rigathi Gachagua na barachi ko be factor enene eli ikati ebintu birachi ko ke abantu bagochosa ase ikulu enene na boigo tukurigereria emiaka mbale bagotire mbale na ndokoranga emiaka yabo bado mbara ika no nyugo sebako akeli ogike marakini mbara nyaro gwike emiaka eri yogo swa ase oburai na boigo abasaipe kigori gya Gen Z. Gachagua Raila the unlikely kingmakers bono otokorigenga Mosque Rigathi Gachagua no boigo Mosque Raila Odinga kirokende Rigathi Gachagua engana yayo kobo impeached gose ko tuguterwale buna takunyara kuisana ko bakiro kende gyonse bono nabira chikumorusia gose komosoke isiko na boigo Mosque Raila Odinga emiaka yae nabo naro itachikumwanjira anyare ko rigire gose gotwara omungusoke gima se obochori obonne bolivosio ine page ya gatano ase egazeti ya Daily Nation
nga abande ko nga oyo ni gabete impeached igo bono kwara bekiro X oyo igo wacha bunga kero kini byaka ya chire mono kwa bekiro X abasaye koma konyora nga nonyo bakwoga barora abande batabwati ekura nande tukumanya nga nkayo murindo oyo ikabwa gya genzi urachikoira obochori obonene buri bosyo ocha mwancho murigire ayo negati yari ari ase gazeti iga ase gazeti ya Daily Nation korende nige kukwandira amariogo oyo botindi ekiombe kiga kia anakada ono ikiombe kiga kyo kurigereria amariogo oyo botindi gusigyo kurwania amariogo oyo botindi aiga sense ya Kenya nigo bono banyarire goteba buna online sales and home deliveries face a ban. Alcohol free zones near schools to be established. Omwancho murigereria ekira tukurigereria ensemo yogotemo kurwania amariogo yogotindia nigo bondo bali bakonyara gusaba amariogo yogotindia gusaba ebinyugwa byanyara kuba delivered online ogoso online kwabeke order yawo ndekete umuzinga gukete umuzinga bawoteba ndekete kenyuwa gete kega ndetere bakasi gete bono engane yo niko erache niko yabere band kose gutangwa yakandire ne serikali nabo igo tukurigireya chinsemo chiri chigotwara chikoni ebinyuwa angene chiskuru bono na barabu bitugutirware yani station ende yonse byoski binde byonse kose tukende yonse ekoni amarwa kose kenyuwa kende yonse kigotinda ngene skuru kinyare kurusi waroro in a cabinet dispatch the government wants to raise the legal drinking age from 18 to 21 to curb alcohol abuse. Serikali bono nigerigeti ometokote bunga ki kwa ora chichu bachinyinge chirikire nga kiro kende nga alcohol consumption nkota babalinga mwana onde bwensi ko simonto onde bwensi ole inse myaka 15 under 18 tabasa ko toka ka kutumika ekenyuwe ke korende nigo yarorekane bono nigo serikali ligete kurwania abinyuwa byo gotinda sabasa ano mono ekero barachigo kinia age limit ko 18 go cha 21 igonyo toreke myaka 21 tobona te kwanchirwa kugendera kose kuchaka kutumika ebinyuwa aiga asense ya Kenya and ekyombekyo kya National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse nakada bono nigo ya nekire buna nechiko enekia amachiko ale onsi abekirwe anyalire guchaka gukora emirimo epeji ya gatano na gatatu nyoro mugano uyu asinjira engikirano emyaka igonye turikote bunga bono under 18 bono onyekore under 21 years of age tobona etigo tumeka ekenyuwa kendi yonsi kusamaliogo yogotindi asinjire ende yonsi mwancho morigiria ayone gati yari are ase egazeti ya Daily Nation yiritko ria rero na boigo Israeli Gaza raid kills 6 children fetching water. Akro tukurigire ayore agendete ase ense yega ya Israel na boigo ense ya Gaza nigo abana batano noyomo banyali tukuitwa bakubucha amachi kine koro ikiugo chanya sana gotebonga numbers 10 people killed and 16 injured in the airstrike in central Gaza asichinse mucho cha Gaza nigobono nande abantu bande 10 banyarite goitwa abande 10 noyomo 15 nomo bakanyara gutikirwa chingoma chimbe kegima mwancho murigira sechi segecho no kunya kuborenga omorembe kose abarayi banyare kwenekia unabakorire chingwana cyokorekia cyokobeka omorembe egati yechinse chiga chigenderete gutwara engusanano Nahoego ase gazeti ya Taifa Leo asobwango mono nero nigegoteba mbona karata kali ya Ruto mwaka 2027 hoteba duru zasema rais anazungumza na Uhuru na viongozi kadhaa wa mrengo wa upinzani
upinzani nikubonekera kana muna Muske William Ruto niko akotema ukora chinkwana negatia barai bari ase kuamiriria serikali mpango. Katika kikao na viongozi wa Kenya Kwanza wiki jana, Rais William Ruto aliwaondolea hofu kwa serikali yao itabanduliwa mamlakani katika uchaguzi mkuu ujao, akifichua kuwa ipo mikakati ya kuwaleta Kalonzo, Matiang'i na hata Natembeya katika muungano wao. Ono nigo epeje yakabere egotebanga Muske William Ruto niganyarite gwacioreria bari ase serikali akopatebe buna emeroberi neraro yokwenekia buna Muske Kalonzo Musyoka, Muske Fred Matiang'i na boiko na baraibande kurasinse moyo kwamireria serikali buna bono mugavano ega Muske George Natembeya ngabanyare gokeya gosimbanyare gokeigwa chinjara ekero baranyare kuburirwa gochamo na boiko kubwaterana ne serikali. Epeji ne yakabere gazeti ya Taifa Leo egotebanga Ruto afichua siri ya kutamba mwaka 2027. Ndowatega oyo manyekaneze muna Kiunjuri egotebanga Kiunjuri afichua kwa rais aliwaita viongozi wakuu wa Kenya Kwanza na kuwatajia mikakati ya kushinda uchaguzi mkuu ujao. Ngani kanyarite ko barangeria na boigo akanyara ko kora chingwana na barabu ekera anyarite gwacioria buna nache kurangeria gati ya barai banyare abo barachi gosa ime ye serikali buna no Muske Fred Matiang'i igo Muske William Ruto korengana ne gazeti ega Muske William Ruto narigetie nchera yo kora chingwana na Dr. Fred Matiang'i anyare kumuvika ime ye serikali anyare gukora chingwana no mugavana bwi county ya Trans Nzoia Muske George Natembeya na boigo negatia baraibande nga anyare kubakeya chinjara na boigo amona Kalonzo Musyoka. Wancho murigiria ayo yenyore naro ase gazeti ega ya Taifa Leo na boigo mbunge kuojiwa na DCI baada ya kudai serikali inawaua Gen Z. Egati ya omojumbe oyomo gaiga mtukwate omojumbe Onaivasha Jane Kiara ambaye ameagizwa kufika katika makao makuu ya DCI leo ili kuojiwa kuhusiana na madai kuwa alichochea chuki. Ngapono omojumbe oyoiga tupate Muske Jane Kiara nikobono bonete kuika obosio obwekiombe kia okorobotuki gya DCI anyare kubwatuka amachibunga ninki ekogera kero kende agotebamna serikali nero yabereke guita abasae ba Gen Z. Na boigo toko skabosio ngo kwanderere kiombe kia IEBC ekera gotabanga lazima IEBC mpya itekeleze kazi yake kwa umakinifu mkuu ekirobono abangi bagendete kulika ali uko ama uko aiga bagotabana kiombe kia IEBC bono kichukane kibuna gyakoreire oboene ase ogoikirania aria abanyari kubekwa abisi bakore ayo negatia ya ayare ase igazeti ya korende egotankiza za Palace ikifuzwa tupate Palace Crystal Palace ikifukuzwa Europa League. Sheria ya umiliki ya ponza epeji ya meronge evere hase gazeti iga ya Taifa Leo asebali mwanjite amangana asiasa irinde munyare kwenyorera. Mudavadi atofautiana na Rais Ruto akanya maafisa wa usalama kuwadhuru waandamanaji. Muske Musalia Mudavadi ni garurekanire kutwara chinkwana chire tofauti na chiricho Muske William Ruto nikirabono ababoririe bonsi bari bakora oko orobekana gose agopori abanyanyimbo bari bakoenekia oborendi chinga kicho korobekana batige gutumeka chinguru gwetania ekirengo epeji ya kane oiwe nake Muske Mudavadi ere arokanire kao kwana enchira engao no Muske kurase Muske William Ruto nebwate ngane yo yaye Muske tubate engane yaye omokonyo wa Inspector General Eliud Alagat nekero akoerera kosenekera watanga uchunguzi wa kosa kumpata afisa huyo wa polisi na hatia kuhusu mauaji ya Ojwang bononga nekero obo tukibwanya retego korekana na ko nyoranga tabwati mamocho ande onsi na kutigana na yo mwancho murire egazeti ya People Daily ase obwango mono nekirego tebanga
gazeti ya People Daily ya ritukuria rero yagotabona why Gen Z detest this old man Raila Odinga akibono abaiga beke warigia Gen Z banyare koranga umuske Raila Odinga bono tabwendereti tabwendereti kogendera kuboria ikiro kyuburai bwense gota revolt the youth who have organized mass protests without political party affiliations see Odinga's move as an attempt to hijack their movement. Their reaction has been swift and brutal. Bono niko yarekeningo muskerela Odinga na onyote mire kukwana gosakote babuna nateni nensemo yaba Kenya nigo abasae abange bekegorikega ya Gen Z patara okiwa nechingwana chae korende nigo babere pakumuira ebirundo sana na boigo komosomera gwetera nonye nase emitandao mwano hiyo page yake ni ase gazeti ya People Daily yeritukoria rero na boigo page yake tana gotea wa election rigging claims are recipe for chaos bono ekiro yarekana kiro kende abakenya niko bachakira gutwara obwobo buna chikura niko chirachie koibwa kosi ngobochori boro bosio niko botachiko korekana asenchira yekene na kikiagerire bono abange bagendete gukora ukurubekana ekiro ase ekiro asense moyende Westlands MP Timothy Wanyonyi's shift stars Bungoma politics bono oyega almost ke Timo Wanyonyi oyoro mojumbo Westlands ekraro kane bnango chare kubori kiro kibugavana me county ya Bungoma niko engane yaretire liberera litindi ase siasa kora ase ensemo kose aime yense ensemo ya Western na mona se county yo ya Bungoma ayo negati ya yara manene kigima ase gazeti ya Taifa Leo, gazeti ya Daily Nation, gazeti ya People Daily na boigo The Standard yerituko riarero ekirotokuriya bunaiga ndoche Crystal Palace na nigo yanyarituko biketi mweri ya Manchester City egoria yamo ase erige na riesagera na kisanga cha Crystal Palace kufukuzwa Europa League. Na boigo KCB ya beba Kenya Cup ya kwanza kabisa. Wanabenki hao walilemea vigogo wa Kenya Pipeline seti 3-0. Jibu katika ukumbi wa Kasarani ritukore igoro ase keminano Kenya letokorekana aigati ye timu ya KCB na boigo area Kenya Pipeline nigondo chenga KCB nigo yanyarite kwebwera chigo riseto ase makari ipeji ya ikome na kianda nere ebwate umugano uyu asinchira engikirano asinsemo yega ya sports gosekero tokorigiria asinsemo yega ya chigo sorry umanju murigiria na boigo tokorigiria ase eri yakore kimenano kiri kya butuko na tukurigira ni gondo chetimo ya Chelsea yanyarite kwebwera chigori sato asirigina risagero gocha ase timu eri ya PSG nayo are egati gosenaro are ase egati ye ya mangana manene kigima aiga ase gazeti chirituko oriarero na yakero korikiriria igati abari bagendete gusanga ananje ntarachikoirana nigongo kumanyanga mwancho muriga litukeriga ose ase keke kerebo sia kironda chikoirana nigo torachikorigera mangana asiasa namono siasa egenderete asense ya Kenya narari ali abara bakwanete narari ali bakorete anamono ase weekend yega yanyarire koere kegera na mange bagocha bakwana kurinde ekirotura chekumurikira chinkwana bune chaye omweshimiwa Silvana Susuru chinkwana bune chaye omusikeri gathi gashagwa musikera Raila Odinga ari babetu bakwana weekend yega kirokende no chigutwara libagari abene ryokogendera gusanga ekirengereri kyao gochaiga ase studio mwancho murigirira na oyiga Mosori bwege suso erate bana corona guru City Salams Club no harime iyo muroberio na boigo Wilson Kena Wosoro nigate bakurabu basi nyamache nyabiteni kondani timu Kionyo Combined Salam Club bia mano sana Rogers Nyarikera te bokoro chinsemo cha Amsterdam Netherlands ni gagendrete ko watcho muroberio live wose AMO ASEMO kora Nairobi mkuru kwa Ruben naonde imeyo muroberio yo ikansura mbaya
Rosafi wikira rero tinanya kumenya eliteri gari yae usingai kwenyorete taiga ya sura mbaya lakini ro ni safi mbia mwana sana ase okugendera gusanga na nchi ase chinga kichiga usase bire biga bya bono mambi bono ndocho igani gakubori na oyo na Wilfred igakubori nga ningorende uitete Albert twakure pibono togo change serikali ntogo change abase akubori nga togo change serikali nendo to change abanyanyimbo abasikari akubori nga how is machoge is it bombaba timetinga ninki ekora kuborigo watatigani hao tebanga ekero turacho go change serikali nigo togo chago change baka abanyanyimbo obonsi korende mumanyi nabwatenga naiga arenge goteba nga yani akoteba nginzi yetumenyete nenko nakyo muntu akwimukasi ari round up asichombe chiwete asichombe chikorize mumanyi ningo koraigo mumanyi agoteba koro chinse mochiri chanyancho nori no ari no murugyoye zipora kira kubolinga ninkyo muntu akwimukira asi ari round up asichombe chiwete nkoirana ntuchiko sange gati yayo na yanda mange omwancho murigere sange kerengere kyao gocha sena mbaye to yestudio na boyo chinsembo cha Facebook asa gotonyora muna Egetembe TV na boyo YouTube korene butamengo konyoria abo Facebook onyetura follow page ya Egetembe TV nyara ko ye follow na boyo ko like ari onsi togendrete kubeka aro like no nyene page yaito na boyo sinsemo chiria cha YouTube na rotonyora muna Egetembe TV subscribe watcha se YouTube channel ya Egetembe kuneka ngere keri elinde kwanyora mangana ayaiga buna awateka ekero ase kero to basa gotigara magiga ase kekere buse mwanjo murigene kero ndachikwirana tumurikire siasa enke bose siasa enyinge eyo yabe teke gwenekiwa ase sinsemo weekendi eye tuko rituko ria juma mogaso rituko ria jumamosi rituko ria igoro narari ali abarai babiri bagokora ase chinsemo endera gutigara ime iyumurobiro wega gwetwane ya Getembe. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Stemo Nugabas ni nyagitari ekukurwaria ase chinchira chekero kurwa chinse cha Michael nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitanda byabo bibwate obubwenia bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonse asomobere igwa nigo bakubwenia amarwire bunabono egetekyo mugongo naboyigo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo babwate obumanyi bwebirengo byechinse echa Michael ekero bakurwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene n'amaguri yabo nigo ari ayanse monokigima bagotoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkoro yere angene Cooperative Bank asamange bakere simyasi namba 0741903162 0758066164 inche asamarieta ngoroku Agnes Mora omonyagitari omonene Ostemo Nugabest nkoira libageri mwensi abagusi kubaligania ase Stemo Nugabest aiga Stemo Nugabest etokobwenia ase gotumia chi machine chekerero igo bali mwensi mwachandikira asama rwaire ao twabaliganiri tobae obobwenia bwekerero inchu mwensi togokera obobweni bwaito aiga Stemo Nugabest biyamon ajirira gocha Stemo Nugabest abo ase uranyore obokoreri bwigoromono.
gutera chinko chinkureta iryoki gwaitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatiryoki no nyenerika agutumeka amakemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi niko liryae neligiya amakara ega nigo agokeania kuna chukwemete yeito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwali ya kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu cyubusungu na bogutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boygo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boygo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boygo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boygo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amate yao kuri miyensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibuna mangana watika
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo togukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amuni amate ebyo bayigokie bemanye nawe semya tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ebyo onyali kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi omwana oyo boy tikanda ngo ichibesa ntabwate muko lakini naikire taraja seito nanyorire mwapo ichi wakali hai bona ichibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwara zangu ra duniani kaki oroje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi veti chikorozi ebirogo Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili! Omuganga chemisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Jua Kali gagi egotoka alinsali taraja mbili gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri goli kwa salense alense ebintu nago lire gagi Boy Jua Kali hai hili gagi hili ngogongonya musio mubihili Polite bintu muni mamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda uzitosomya bamuraba kikuya mandege uzitosomya bamuraba kikuya mandege. Karibu sana nende omwancho murigerere ekiro otogenderete no murubiri wega obwetwane ya Getembe chingaki chabono mambi aseri tukerigaria Jumatatu tukurigeria amangana asiasa ose egati yali abereka okorekana e weekend ega nonye yaringe asabande kabentambe asabande kabenyenge na mange abete ka okorekana timanye tinga kiro kende no bwate omojumbe o oli wakirete kura ose ochorire seno naburanya to agetikura
lakini kirongo konyore ngaso bochori bore bosende kinga ekura yao nero yachire kuba umurayo ikiagera bono asie bari botari gwakachikura na boigo bari bako bagwakira chiko bagwakachikura gochase abarai batari abaronge ni kirokeninga nayo gerete gusayo ri wagete kurasabe nayo gerete ugucandika tete gotanga nayo letera taba Kenya bande michande kiagera kiro mukenya naboteri bagari abene rio gwechorera umurayo ri aganeti korende ekirongo konyore nga no bato mujumbe kwa kirete kura komanya gotegerera kirokende kira bachira se bunge ali bako baba okora no bato mujumbe kuru chinse mochiri okorwa otanya gukwana kende gonse otanya guka bwate no nyomusu adondo bwensi no chole to moseneta lakini kirara ali se bunge enchira kuba wakilisha wochukurigerenga una abajumbe ochukurigerea ochikotegera kusikwanya kirokende abantu okorwase otamanye tingo mujumbe onorori otamanye tingo mujumbe onkia kogenda okora alia ase bunge enene igo mwancho murigere siritikeri gari arero ntobe tukuriga tia barai bari basangire ebirengereri ebyabo kirokende no murayi uri okugani wategerera gose nori okoranga obeire kakuba usoli abakenya bangi bakuranga kirokende nero letiro emechando ase ense ya Kenya na nekiro abange bagendete kurira uburindi ose abange bakurubekana bate abanga abanyanyimbo bakorire iki abanyanyimbo ose ninki ewizare yega yoburendi terekirani ayaga terekirani 1 2 3 ukurigerere kuyuna omonto obwatiri omonto orasiro abanyanyimbo bakore kyango lakini ko bategerere wizara yoburendi gose omwaziri boburendi boime ayo kwana niyo agere ogokira bakagwa buringa enui abuna bwabarai bararase amatukaiga nande abande mbali bagusira chinkwana echo umurai bwensote biraki akabanta amasasi amaguru onye mbali koigwa onye twatemere kuba kwanda usonye bagocha gukora ubusali abakenya ntira banyare konyorenga nega mbarororo timaitinga mbaroro bagusire nganega lakini abange bali bagendete wakerio gyokoiwonga mbali bagokana ege tambukire kyosogo chikoko lakini kurwa sensemo yao timitio mwancho murigiria kerengere kyao ngereki korende kurwa ase wizara yoborende boime omoske Kipchumba Murkomen nigo bono anyarire goteba buna ense ya Kenya wekira buna bono yato kwanega nigo oborendi bwanyarire gutingiwa ase chinsemo chonse aiga nigo akoya kwana kurwa ase county usekura sichinse cha Marsabit nekira bono agendete goteba buna nigo abanyanyimbo nabo igo wizara yae yatembire kwenekia buna Kenya nebwate obutoereru boli oboganire ewa ayo nabo igo nabo gusanga ekerengerere kyao. The security of our nation is stable. Sisi kama inchi wakati huu we are in a very stable position because our police officers are doing everything to protect our border. Your Excellency, the challenge ulikuwa na banditry juzi tumedhibiti, na I promise the country that tutamaliza. Juzi kulikuwa na shida hii Kerio Valley, our police officers wameweka ku upscale their operations and we are going to get rid of all these bandits who are in this area, Your Excellency. And the same energy, the same power we have been given by the Constitution to use to sort out banditry, to sort out Al-Shabaab, is the same energy and the same strength we are going to use to sort out hooligans, people who are fighting in the streets of Nairobi, people who are invading police stations, Your Excellency, to steal guns, to burn police stations, to attack police officers, to burn courts, Your Excellency, to attack judiciary, to burn also buildings and try to invade parliament and the courts and the state house. We are going to deal with them the same way we deal with bandits and the same way we deal with terrorists. We will protect the property of every Kenyan regardless where that Kenyan comes from. And the businesses that were banned in Kirinyaga, the business that were banned in Nyeri, we will treat equally like the business that were banned in Nairobi. The thugs, Your Excellency, that banned businesses in Kirinyaga or Nyeri or Olkalau or in Nyahururu, Your Excellency, we will deal with them squarely the same way we have dealt with those who are in Nairobi, Kitengela, Ngong, everywhere. They will all be arrested and they will face the full force of the law. And no tribalism will protect them.
Huyu mtu anakuja hapa kutuambia oh, ni vijana yetu, ni ya kabila yetu. There is no gun ya kabila fulani. There is no vijana wakora ambaye ni wa tribe fulani. There is no wakora ambao wanasamehewa because they are of which generation. We will deal with all criminals because they are criminals, and we will deal with them squarely, Your Excellency. We are not going to play with the job you gave us. This is a job that protects the lives of the people of Kenya. And whereas others can pontificate out there and give us stories, here in this ministry, under your guidance, we will make sure that Kenyans are safe and their properties are safe, because that is the responsibility the people of Kenya gave us. Mwancho Murigire uyu no mawaziri w'uburindi waime Omoske Onesmus Kipchumba Murkomen ekiro weta hote babono ase ense ya Kenya yaikire injiriri bako pambana nebibago bikorwa ase chinse chescope na bono Al-Shabaab ine renchira barachi kutumika go deal na bali bonsi bagendete koleta gusaria enibo aiga asense ya Kenya anemono wetera ase okorobekana nekira gotebanga obukabira mbori gochukwane ke gosengo bukabira mbokwane kigwa obugesaku mbokwane kigwa ase amangana yaiga yoko robekana gose ekero serikali wetera ase wizara yaye yoborendi boime erachukwane kebuna yaye nanire obukorero borobu yago chase abakenya bonsi Akira utongo ndo bwensi onyarete gotoka gosora atoke obwateranire no kurubekana ko bosari okukwabereka okoreka nasa matukaitire ngabono baka richiko kora emiremo buna eganere negatianire ka gotebanga ansemote yo baratebenga ogwancherere nkwabete ko okoro gosingo busaria nigo bwakorekane taro wetera asingencho ya mwana ayobogesaku gosenga kerokenda asingencho muraigete akuraro otariko genda otarigo chiamo ne serikali bono ni gatebiringa richiko nigo lirache koba gosebuna omosumeno igo erache kobutora se jinse mochionsi ke rengaine igo nigo agotebanga borendi boniga abakenya ambare sefo tatigarende nganonyo bosari bukonya gokorekana chinga kicho kurubekana koine kibale buna banyalire gosibi ense ya Kenya asense mo yama gosasa mangana yoborendi na omurai bwense nere nabwate ekia agukwana litiko ya Jumamosi kora ase chinse mochia Elgeyo Marakwet kora se county ya Elgeyo Marakwet nigo Moske William Ruto anyalite kuburia bali bonsi fogose ekati ya barai bali bagendete gusira abasabaiga bakurubikana ekero asekero banyale kumusamagega na ekiagero kurubikana kuiga koirire obusari obunge naboigo nabange babere bagotumeka kurubikana kuiga kuikirania obusaria nekira gote ababono esiekire amangana yokurubikana tagochako babuna nario lichibu ligia gochase emechando abakenya bagenderete gwetera asi amatukaiga. Wananchi wa Kenya waende kwa mabarabara. Wakifika huko mabarabarani, mambo yale ya barabarani inachukua mstari wa mbele. Mimi nataka niwaulize, and I must say this with clarity. Leaders, religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. We must step back as a nation and ask ourselves, is this really what we want to do? Kwa sababu yale mambo yanaendelea ati tunaambiwa ni maandamano. Watu ambao wanapiga askari, wanavamia police station, wanavamia mahakama, wanavamia biashara ya watu, wanavamia maduka, wanaharibu mali ya watu na kuchoma mali ya wananchi. Hawa sio wa vijana wa Kenya, hawa ni watu wahalifu, na lazima tukabiliane na wao kama vile wahalifu wengine wanakabiliwa na sheria. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna viongozi ambao wanachochea haya maneno, alafu tukiwaandama, polisi wakiwaandama, ati wanasema ati wanashughulikiwa kisiasa. Mimi nataka niulize, wakati wewe unachochea vijana na wahalifu, wakati unalipa
watu waende wachome biashara ya watu wengine. Hiyo ni siasa ama hiyo ni uhalifu? Sio ni uhalifu. So those of you, whether you are leaders of whatever or you are people in whatever position, if you engage in the business of inciting people, of paying criminals to cause havoc, to cause lawlessness, to destroy property, to burn people's businesses, we will hold you to account. Serikali nigira chigo deal nayo buna kibago kende gionsi nga onda bwensi ogotoka ga okora obosaria in the name of maandamano nga no korobekana abantu obagenda banyara okuikira ni umuntu kanya nga kero kende nenchara yagera umuntu chire oibire nga no korobekana abantu bagenda abasamba echiro basamba chi nyomba chi abantu basambire ebyasara byaba abanchorere bande bose baibire kuro ase chi supermarket kwa manya gotabanga oku no korobekana kolende asere ni gagotebanga ekero asekero kero bagotema gose serikali yagotema kuboria ninki kekendete gosokorobekana no waki nigo egatia barai bande bagotebanga siasa ekenderete kolende ni gakandiribu na siasa tiyo ibwenete kuburukaniwa ase amangana ayobosaria nabo igo okorobekana okugwakira engencho gose korobekana wakire ngencho kwabere ko korekana ane mono ase amatuko abongoiga nekera goteba nga chinguru gose nigo serikali rachi gotumeka chinguru chonsi chirie bwate erikone kya buna yanyarire gosaria bari gose gosiria oboboiga gokorobekana ekero ase ekero omwancho morigereria oro. Lakini kila county iwe na watu 40 na tuanze hii mazungumzo mwezi ujao. Hii ni pendekezo yangu kwamba no longer just intergenerational but I'm also giving you a composition. 20% must be youth, 10% will be 50% youth, 50% youth. The remaining 50% are people of middle age and people of old age, wale wachache. Na hao wakina mama waipende hiyo, wazee wawe ndani yake, walemavu wawe ndani yake, civil society wawe ndani yake, wale wafanya biashara wawe ndani yake, wakulima wawe ndani yake, Wakenya wote tuwe na kongamano ili tuzungumze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi 2027 na hasira mingi zaidi. Hasira ni nini? Hasira ni nini? Na Kenya hawezi kuwa ni kampuni ambayo mtu anapiga kifua kusema ati kuna watu ambao wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na chache, wengine hawana. Kama mimi sina hisa, unatoa ushuru kwa sababu gani? Sasa watu kama hawa ni wapumbavu. Kenya ni Wakenya wote. Nataka kuona kwamba kila Mkenya awe Msomali, awe Mkamba, awe Mluhya, awe Mkikuyu, awe Mjikenda, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkisii, ni Wakenya wote, hata Masai. Kila Kenya ana haki ya kuishi hapa. Mwancho morigerea angusa gukwabere ekiagera okero weto muske ule murutere anyarira gotababuna nigo barachi gutumika chinjira Johnsi chokwaneke buna basiri obobo igabugende tokonekiwa asi okurubikana kwa litko asirinde nigo omuskere ile Odinga nere sense moya niga gotabanga chinkwana tokoro ko iwana tokore otukaransa inse tonyarire gusanga ebirengere buna abakenya nekira gotabanga chinkwana echo nigo chibonete kubwata abantu kurwa ase county abantu kurwa chi county chonsi 45 na ibere kurwa ase chi constituency kurwa ase chi county chi go service ku bionsi via aba Kenya nabo igonekira gotabanga nonye tukurigereria emyaka abasae abagaka bagotwa bangena abantu bande bonse emyaka ende onse babonte ko ba gose kwanchirwa usanga ebirengero byabo anamono ase amangana ayoborai na boigonekira gotanga ebyombe buna bono nonye
ebyombe byokwegera obwene bwa mwanya bantu bwate ebyombe byokurwane nonye biri byokurwane obokurumi biri byokorigereria enchira oburayi bokorekana aiga ase ense ya Kenya nga ebyombe nonye ebya ebyombe nonye nebya bangine ebyombe binde byonsi abantu bunabono chikanisa ebyombe byechikanisa biria byonsi bikorigere chiwizara au nga binyare goikaransamo nabo gosanga ebirengereri byabo igoro yoburai obuya aiga asense ya Kenya ase amatuko arebosio nekera gote abona abakenya banyare gokeyo bororo nga agote apunguza hasira tibediga nabo Kenya bonsi bawante gokeyo bororo use nabarai anamono bali bakwamereria serikali use nabarai bali meye serikali ose nabasae bali bakorobekana bakenya kia baika kero kende almost Raila Odinga akubolinga banyare gokeya obororo nigatebirenga siasa yobo gesaku ngabono igasa matukaega ebisaku byonse nigo bibonete goikaransa na gukwana neriogi elimo korenda tebirenga ukorobekana okoiga nonye nere nigarojenga akotebanga tiko chikobanga nako korabe lichibu ase emechando y'abakenya korende siasa yo terreti abo ekiagera umuske Rigathi Gachagua nere nabwate ekiarenge gukwanara igoro ya Raila Odinga nekero akumubole anyale gutukuterale siasa ya Kenya nabo igo amangana yo kunya kubolia chinkwana chikorekane ekero ase ekero nga abakenya kero kende barosiri kiagera ni gabereka gusaba ugukwana uguikaransa nabo igo gukwana chinkwana echo chabiri chikorekana so mutukamange korenda monchoriria atararorekana nane kera kumubolia anyale gwikanya ekiagera nigo agenderete gusira serikali eyiga abakenya bakorera buna nero yabeire enkong. That line of thinking about dialogue is being brought by Raila. Raila is totally irrelevant in the Kenyan political discourse. Because every election cycle, he loses, he finds his way into government. He wants to be in government, but he doesn't want responsibility. Yeah? He is there, but somebody else takes the flak. Right now, he finds things are too hot for William Ruto. He is trying to distance himself. But if he was a patriotic Kenyan and he meant well for our country, he would disengage from Kasongo. But he is talking when his mouth is full. You know? And, they are called table manners. So what we are saying is, and it's very clear, I was saying this morning, forget about him. The support he had across the country is gone. The Kamba nation used to support him, they are not there. The Gusii nation, they are not there. The Luhya nation, they are not there. The Maasai, they are not there. The Mombasa, they are not there. Again, the Gen Z who are going to determine the next election do not want to hear his name because he betrayed them and on their blood he negotiated his way into government. The payslip holders who are suffering because of excessive taxation and bad governance don't want anything to do with him because he is supporting the government that is really, really humiliating them and making life impossible for them. So we are saying the dialogue that we need is in the ballot box in 2027. That's where we need to sort out this question once and for all. And I think it's good. We cannot keep on having situations and people talk. You know, Raila has been in every dialogue, but the problems of Kenya do not end. I think what we need is transformative leadership. And I think it is time we just persevere for 2 years and sort out this matter once and for all. Mwancho murigiria awo nabura ebabere ekiro omusikeri Rigathi Gachagua gotabona chinga kichichinkwana chaitire kyagira chinkwana chakorekanire ase abantu kamange korinde amonjoriria atari ekonekiwa na kro ansense moyae omusikeri Raila Odinga ereniga gotabanga abakenya bonsi banyare goikaransa nebyombe abakenya kro chinse mo chonsi chinzinyo chonsi chense ya Kenya bakore chinkwana
musikiri Rigathi Gachagua ukanire otebire nerenga umusikiri Raila Odinga niga gusaba chinkwana ngekero asekero na bakonyara ko boria nga chinkwana chikorekane lakini eronyora ribaga oswa ase serikali oso ire ase serikali eri abakenya bakugikiria lakini taganeti gotegerera gose tatageti koba egati yabari bakuburirwa nga ninki mutarakorere ikiganeke nigari me ya serikali lakini niga gotaka wakati buna umuntu uri gatwa wono tutageti kwa responsibilities kwa sama jukumu ari ya serikali umusarabo uri serikali bonte koimukia umusikira Raila Odinga ta koimukia ekiagera nga kirokende ni ere ebintu biria amagani ari abwate anyarire gwikiraniwa ngatatageti kwa konya serikali koimukia umusarabo ayo korengana na umuske Rigathi Gachagua korende nigo igweta kumotevinga ase boniga niga kororokana nga abantu bonsi ebisaku byonsi biri bya kabere bikomusira kora matukamaiga bono iga mbiri inere niga bonete wokira musikiri Rigathi Gachagua omochia umusikira Raila Odinga korende musikira Raila Odinga rote bangana haga netichinkwana chikorekane kare ime serikali na tukurigiria chi gazeti chiri tukoria rero konyora nigo igazeti ya Daily Nation yanyara kumurikira buna egati ya bari batachi gutwara ribaga ria bene gose baria batachi gutia no nyogo gutia ase obochori obonene bori bosi ase kiro kiburai wense umusikira Raila Odinga na umusikira Rigathi Gachagua naseki umusikira Rigathi Gachagua nikanyarete kuba impeached ande kombanyetinga ekero impeachment iyanyare gukorerwa murayo ndi wensi na bote umusani ore gotebanga no nyoborai no nyobo chairman bori bwetibu umuntu tokoyegwa yani kasiti yora egume ya serikali once kwabere impeached igonga umusikira Rigathi Gachagua yegana bera chikoba buna nekegocha no nyingane yukera seke gambiro nga oko bakwaye impeached ngo chikoba buna nekegocha asere kusukumutanga kurwa ugoswa abisi buna umrai winsi ase umwaka 2027 na boigo egazeti yo nero ekiro yari kumurekera engana ayaye umusikira Raila Odinga bate bakiro bakurigereria emiaka nabo itachi kumwanjera umusikira Raila Odinga koba umurai wensi ngikiagere emiaka yaye nigo emiaka ya munyorire ekegima igumwanje murigere kiro che abarai abaiga babere kiro monto kiro yo magotema kwigera kurwa asensemo yaye nigo bono ekorekana igakorana nga esege babwateneringa ningo obwate chinguru ningo obwate mungusa ase amatukaega jebuna umusikira Rigathi Gachagua kero keneni gakomusikira Raila Odinga hakomotevinga nonye tukurigire ebisaku bibya kagusire buna bona abakamba kurwa orugongo rwa Gusii kurwa Western Kenya abaluya bono mpali kugusira bonde kanka yora minyoke gochi korende kwanyoranga ebisaku ebigakiro kende bikororokana nga byarure ase oburayo biga kose byarure ase okumosira umusikira Raila Odinga nabyo nainde umusikira Raila Odinga kuburinga ebisaku byose binyare kuba included ase chinkwana echo chira chibonete gokorekana eri ogotoria ensi ya Kenya iko siasa ya barai babire lakini abo korende kero tukurige ase gazeti ya Daily Nation eri tukurya rero bari egati abarai bari fatachi gutwara omunguso ase obochori obonene bore wose korende tari mangana omacho murigire korengana nengana nainde kero tukurigire se enganeri yaberege kwimokia ribirira kigima ase abakenya engana yo wakwa niwete oterangoraronga nga risasi kwa mugoti me oterangore wego saeli wachakire go trend sana kurwa litkori murai bense anyale te kurwo gochika nga onde bense okoro komocha nabo awakwa risasi korene ntupate omo senator we county ya Nairobi omoske Edwin Sifuna kawukwana kurwa chinse mokoro ase county ya Bungoma niko bono anyale komocha chinkwana cha Rais William Ruto kawateba okurasa abakenya kose okubatuka ogochika buno ko anamono korwa ase umurai wense okuno gotuguta okosemeria kwa abakenya ase oburai bwa matuka hega na boyonekera gikerie gane yo nakote obono abo nabarai batabone tikutoka ase abisi ase chinga kiechiga umo senator Edwin Sifuna na yaiga arenge ukwana hatari na lazima tukasema haya maneno. Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027. Lakini yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay
anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye akakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Sasa nataka tusikizane kitu moja. Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027 hata wewe ufiki. Tusipofika haufiki. Nataka mseme asikie. Tusipofika haufiki. Kwa sababu inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo? Na hawa ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba. Sasa unaambia mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapiganga. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale waendani wake wa karibu wanazidisha kutonesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema wewe piga risasi vile itakuwa ikue. Na mimi najiuliza, kuna mashirika hii Kenya kama NCIC kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharasi huko ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale. Kitu kingine, wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi. Waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Borai wensa gotebanga asa obochori obo nene bore bosio obwa 2027 borache koba obo asioku korende egati ya borai bali me serikali batebanga barabo mbachiko liginchera chindi chionsi chokone kiabuna bairanire ase birogo se bairanire serikali ya mutukaega kiwete omo seneza Edwin Sifuna kubori na kirokene borai bande baba bakurangiriwa guchase ebikaro na ebyombe binde ne monoko ligererigwa gose chinkwana chiri bakoba kwana unanigo bagotema gusegeta guse komenta umorero ase abakenya guse komenta libirira ria gisiasa segati abakenya na boigo koenekia nga kogendera kuraria obobe lakini yatoka nga bari mbe serikali barabwatoka chinkwana chire echimbe kegima uchase abakenya bono chinkwana echiga cyo kwaka abakenya amasazi lakini yatoka ngebyombe biga mbiri kumurekera chinkwana echo mwancho murigere eyo nengana yanyarete koimokia libirira litindi ase weekend yiga hose eyo nsiasa iyo negati ya siasa eri yarenge eyo mongoso kigima ase weekend gati metinga ekero omoseneto yega gotebanga ga kibuna nande gotebuna gotia na gotanga kia Mungu by saa 2 agotebanga 2027 iri tukolio bochore bune gwika mapema baruse serikali yega ya tukutirwale kolende siasa ero na berigo Gekero ero igweta gotebanga abakenya mbara egwo bosibole gose mbara njero komenya goika bachikoganya eritukerigario bochori abakenya batebwo nga kanya 2027 mutorusi abise lakini abakenya begote bigo nga tibairi obosibole boli bwo komenya ikagera bangi ningo bagendete goitwa gose wakwa masasi ekero asekero abande banyara gosiria magemabo ase chinjera cyo botutukano abande banyara gwochererwa bono nga mbali koegwa libaga ligiya lyo goiko mwakori bobochori elinde bachiwaka achikura kolende ayo negati ya siasa entindi na boigo mwanchumurigire ase chinga kecho na omoske Rigathi Gachagua nere kaukano kura sinceri ya Marekani ni gobono anyarire kogikeria gose ni gagendete kogikeria kigima ayagendete gukorekana ase ensi ya Kenya gakubwatesigwa no museneta bwa county ya Busia omoske Okia Omtata ni gobono banyarire kwerera buna ni gobora chikonekia oburai oboiga abwaboniga ensi ya omoske William Ruto ni go obono barachi kugambiwa ekina nekigambiro
ekinene ginsi yani International Criminal Code nekira bote banga nchirende onsi hoika baiki ekina ase kigambiro kiri kia ICC ikiagira abakenya nabange banyare goitwa na boigo eserikali tiranyara kwimukia gitabu kiro gyokone kepuna abakenya bairwe uburindi boisaine ase amatukaya. President has got absolutely no capacity to make the statement he made. That's the part of impunity that we are telling him, my friend. There's something called constitutionalism in this country, and constitutionalism means that your powers are limited. Very careful. That even as a sitting president, he can be dragged into the courts under the Torture Act, under the Anti-Terrorism Act, because he's becoming a terrorist. If he can be criminally prosecuted for those utterances he made, plus that the MP and all that as well have made these utterances. I want to confirm that we have put up a team that is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. And you know the case against him for the 2007 post-election violence was not concluded. It was put on hold when witnesses disappeared. So his file is still open. In addition, we have formed a committee under Justin Muturi, the former Attorney General, the Committee on Restorative Justice, that again is looking at issues that when we form government, we will look into the composition of Gen Zs who have been abducted and killed and other families that have faced atrocities under this administration. Among the issues that are banned in this country is torture and cruel treatment. So if you shoot somebody in the foot, is that not cruel treatment? The police instead should be equipped to deal with rioters. Somebody asked me what happens if somebody confronts a policeman with a panga. And my answer was, how have you armed that policeman? Have you armed him with a G3? Or have you armed... Mwancho murigiria umuseneta wa kaunti ya Busia umuskiokia umtata ekero asekero abiriga korokana gakoroka opposio obwike gambero ko ligereria kose kumurekera egati ya mangana kugikiria egati ya mangana ali abereka okorekana anamuno ebitambukiro vya serikali kurenene kero iweta kubolinga ugwakwa risasi okuguru eyutari njere moyo okora umuntu kose muraiki obonete kubwatoka chinkwana bunejo na ensemo ya umuskeri gadi gashagwa gotebunga nonyene kina keri kyalenge asensemo ya Hague se chinsemo jiri cha Hague keri kya ICC nga umuski William Ruto nga retanyalete ikya engyanyalete ko eri kyagera nigo obosaiti bwanyalete kobora ikagaranga file ya bado niraro ikobona na ndekerara chikwira ndi gwaroro nga anyale goteni na abokongo nekira bagote nga ncherende onsi na chikonyara kubwatera na barai bali bakwamiria serikali na boigo nebyombe binde kwanekia puna umuske William Ruto onyale kugambirwa anomono ekero abeire gakurigereria ebintu gose amabe ayayiga agenderete gukorekana ase ense ya Kenya nganekero abasaya bange banyale gusiria amage mabo ekisa umuske William Ruto anyara goso avisi omwancho murigereria iyo nsiasa nero egendete gukorekana ose yanyalite gukorekana ase weekend ega gukwirane ase eliroba ria gusi korende ayeganigara gukorekana chinse mocha kuria egojo gutoka ime county ya Migori umuske Silvanus Osoro omojumbe o South Omogrango nere nabwate amabori aye nekero akuboya abaraya bange babeire ase chiabisi anamono ase kiroko kyo uburai bwense kuro amatuka magega kolende nigo babere bakwe wachinga kichabo chinyororo bakorire uburai nganonyo burai bwabo mbalenge wokoboke nigo banyale kwe wa maskani nabo igo chinga kichiri abaganeti elio kwikirania ali onsi balenge wikirania nigo abato kuboria kuboringa ningi gekogera ekero muske William Ruto asoira abisi nali abange banyale gutenna bakubi
guthikiria Obrai bwae gwikira ase botagete kumurusia ABC ase ugutumika chinguru nekira bono atebire Omoske William Ruto aiwe chinga kichae chabene nere anyare okora Obrai bwae buna Obrai bwande bonsi bali babere kurwa ase amatuko a magega kurinde umwancho murigiria kagukwandira nandi engane yoyo ritiko ria Jumamosi nandi nikaya kwanate kurwa ase county ya Narok kurwa chinse mocha emurwa degree nekira goteba tiga Umurai wense atige kuogererwa. Wabunge kutoka Kenya mzima wamekuja hapa kwa sababu tunataka kumaliza siasa ya ukabila. Tunataka kumaliza siasa ya fujo. Tumesema Kenya hii iwezi kuwa ni kwamba kiongozi akitoka sehemu fulani ama eneo fulani ndio wanamsifu, lakini akitoka sehemu zingine wanamkashifu wakimtusi. Emurwadikiri hoye, tuko pamoja. Mimi ninashinda nikiambia watu namna hii. Wakati mzee Jomo Kenyatta alikuwa mheshimiwa rais wakati wake, sisi hatukuwa, lakini tunasikia aliongoza miaka 15 bila disruption. Wakati Moi aliingia miaka 24, kelele ilikuwa kila mahali, unaweza fikiria Moi alikuwa sijui namna gani. Wakati Kibaki aliingia, hata baada ya kusaidiwa na Kenya mzima, kelele ikanyamaza, unaweza fikiria alikuwa malaika. Wakati Uhuru aliingia na kusaidiwa na jamii zote, hakuna mtu alikuwa anapiga kelele akiamuka hiyo masaa. William Ruto ameingia, wameanza kumsumbua, wameanza kupiga kelele, wameanza kumtusi, wameanza kumtesa. Ala, sisi tunaambia wao bwana, hata William Ruto ni mtoto ya mtu my friend. Lazima mheshimu yeye pia kama rais. Miaka ya uongozi muliongoza yenu na muliheshimiwa. Na sisi sio wakabila. Sisi hatutaki ukabila. Ukiangalia hapa ni Kenya mzima. Sisi tunawaita kwa majina yenu ya kwamba muache ukabila. Wakati kiongozi atoki kwenu, wacha makasiriko. Wakati kiongozi atoki kwenu, wacha kutuletea fujo. Mulitesa William Ruto akiwa naibu wa rais miaka yake. Hatujasahau. Mulimtesa, mukamsumbua, mukamfinya, mukamsumbua, akawaangusha kiholsel. Leo wakati akiwa rais hatuwezi kubali mumtese. Ndio maana tumekuja hapa Emuru Adikri. Nyinyi mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Sisi tumesema siasa ya 2027 itakuwa siasa ya kutoa entitlement katika Kenya hii. Kuna watu wako entitled sana. Wanafikiria kwamba wao wakiwa uongozini ndio Kenya inakuwa sawa. Leo hii kama mheshimiwa William Ruto angekuwa anaitwa William Kamau, kwa sababu ya SHA wangekuwa wanasema yeye ni malaika. Kwa sababu ya affordable housing wamekuwa wangemuita yeye ni king. Kwa sababu ya mabarabara na stima wangekuwa wanasema yeye ni malaika mkubwa zaidi. Lakini leo hii hawazungumzi juu ya hiyo. Leo hii wakiona SHA inafanya kazi wanatafuta ingine. Wakati fulani walituambia SHA ifanyi kazi. Leo tuko na evidence SHA inafanya kazi. Wakatuambia ya kwamba affordable housing nyumba hazitamea. Leo manyumba zinamea kila mahali Kenya mzima. Wametafuta kitu ingine, wameanza kutuambia maneno ya sijui one time ujinga, kweneni huko, kweneni ushindo kabisa. Na mimi jana nilifikiria wakati walisema maneno ya one time, nilishika hiyo wote nikaweka kwa list. Nikaangalia ni kwa nini wanasema one time. Nikaanza kupima. Nikaangalia huyo mtu anaitwa Kashiaja aliserve bungeni one term peke yake. Kwa hivyo akisema one term anajiambia mwenyewe ile term moja aliserve. Nikaangalia Eugene Wamalwa alikuwa bungeni one term. Nikaangalia Martha Karua alikuwa minister one term. Nikaangalia Muturi alikuwa bunge one term peke yake kama mbunge. Nikaangalia watu wote hata wewe uangalie, hata wewe ukiangalia vizuri, hao watu wanakaa watu wa kutoa William Ruto kwa kiti. Wanakaa wa kutoa William Ruto kwa kiti. Wewe ukiwekewa ya ile group yote hapa na uwekewa William Ruto hapa, wewe utachagua nani? Wewe utachagua nani? Ukiwekewa wale watu wengine hapo, wengine wako na sijui makoti kubwa, wako na sura personal, akikula mahindi anakula nyanya. Huyo ni mtu wao unaweza chagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Na sisi tunawaambia waache kutupelekea fitina kule nje. Wanatupelekea fitina kule nje kila mahali. Wameenda mpaka US kutupelekea fitina. Na mimi nataka kuambia hata watu ya media, tafadhali be patriotic to your country.
Iwezi kuwa kazi yenu ni kutafuta makosa ya kuuza ya William Ruto. Ati siku hizi ukifungulia TV, item za kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni kukashifu William Ruto. Alafu ya tano ndio mnaanza kuweka maendeleo. Leo mkifungua TV, kwa sababu nyinyi ndio mliambia watu SHA ifanyi kazi. Leo leta watu muone, musikie vile watu watasema SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi, haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Hebu nione wale wanasema inafanya kazi. Nyinyi TV mlituambia SHA ifanyi kazi. Ona wananchi wanasema inafanya kazi. Ambia watu wakati pia inafanya. Na nyinyi TV mlituambia affordable housing haitakuwa. Affordable housing mnaziona hamzioni? Mnaziona hamzioni? Hebu nione wale wanasema wanaziona. Nyinyi TV ongea juu ya affordable housing. Wacha kuweka tu fitina my friend kila wakati. Itabidi wakati huu hata sisi tujikakamue, tuhakikishe ya kwamba tunatoa ukabila na siasa ya entitlement katika Kenya hii 2027. Mumekubali namna hiyo? Mumekubali? Hebu nione sasa mikono ya William Samoei Ruto. Sijaona vizuri. Nikisema William Ruto mnasema tu tam. William Ruto. Komanya kwevoringa kerakende omujumbo kose omubunge uli wa kerete kura ere ninki akogenda okwana mbari abamenyi ba South Mugirango babwate omoske Silvanus Osoro nwete ayo abereka okwana nande enchira agotema kwegerera eserikali eri agokorera emirimo nabo ntobwate egati yabarai koro ase chinsemo chinde chinyinge kwevoringa ntobwate chi bunge chinyinge sana koro aiga ase ense ya Kenya, lakini ninki bakogenda abakwana kose bali bakora emirimo ase serikali ogwete buna omoshimiwa Osoro nigakwegerera unabono murobelio SHA ekiragotabanga SHA bono ngokorera emirimo ukwanira affordable housing ukwanira obwagachi bwechipara nabo igo nayanda mange ayogotabana ake chinga kichinyinge echinyomba choborale nchirigo chichamurekerayo timanyitinga ngaki nande esege yae gochase boralia nande yarenge kiragotebanga amatuka mange amagendero ni gagochacha baadaye, lakini mangana aria yogotebanga omoske William Ruto na amabe okonyoranga naro agotangana kigima gosena haragotwara chi headline ase chinyomba chioborale korende ayoni garinge koya kona kora ase chinsemo cha murwa decree egotoka ime eye county ya Narok lituko ria Jumamosi na asensemo ende koyete kagote ende ngukwana ale kira kuburingo moske William Ruto aigwe chinga kichia bene ekira arenge gukwana kurwa ase ku chinsemo cha Kuria East Kaunti ya Migori ritukeria rio oria Jumamosi nekero negatia barai barifanya arite gwikira na robu na omoske Jafet Nyakundi nere bono anyarite gukwanira ensemo oyaye na boigo moske Kimani Chungwa bakonya kugerera kusenekera bagotema kugerera eserikali na goteba buna eserikali negendete gukora emberemo andake abarai bari bakora asensemo ya upinzani na ubatara na chinga kigosobatariko ya chinga kiribagari ya bene enyare gutabukia aria onsi ewate umoncho muriria ayo negati gose eyonero egati ya siasa eri yabeteke wakwa ase e weekend yiga akegima kondo tenga ya tigaire etagika AM enyare koraga chinza isato chabono mambi korende ntaracha ogokora wiki ya itakira twarenge na mienda samu tokara robot ya raiga gose tokanyara konyora ensemo emo gaiga bagukwandira rikotoka ase county ya Kitui bagukwandira buna nigo bagenetie ekanisa enganye kunganywa nga umuganga narorro omenyete angene kanisa bono ne kanisa bonte kunganywa gose no muganga obonete kunganya gatoka nga engane yaretire obwoba gose yaretire okungusana na ogotindi nga nonye no murandi bwe kanisa iyo nigo aganete nga omugango yega gose umunyanabi yega anganye kurwasayo kore no munyanabi nero kora tumugeta kuburinga ekanisa nki bagocha kwagachira ange nabone lakini ase eritko olia rero gaiga ndoche kura ase county ya Busia naro chinsa mocha Nambale nigeote banga wanda sherehe kubwa baada ya muganga kuhama umunyanabi yomo konyoro chandira abantu ase kinyoro okosereria abantu ako umente onko ibolenga
ekero omonto gitare ase ekenyoro konyora abantu bamete nobwoba kweboringa ake abantu bamwoboete iga nere nyasaye lakini abantu mbaroro baeta abantu bande ngai bono oyo iga nga nigo abere gakubagosereria amagima abo ase amatuka mange sana ase miaka mengi lakini ekero yatogete nga bono ikire ase o change mind akaranga kero kende mbakari ko mwabiasara metekere gento ne nonye nabana nabigose nabaganga bonsi ne biasara bale onekera haro chenga mbari ko mwa biasara gusakaranga osegenyore tarere bwe kokoro bono bwa mate bwa ekonye bwa bere bupe n'abantu abanyakenyoro nigo babangite bakanyara ko kora eshere enene kigima imagine umuntu nganyire kora ase kenyoro umuntu yomote bana kero kende n'umuragori n'umunyanabi umuganga amalieta alionsi kero kende abantu ba confuse bate ya n'umunyamesira no omorogi uruko marieta ali amabe kwa konyaranga paka abana bakuiburwa ase ikinyore ikyo niko bamwoboete abantu konyaranga nonye gusene wordingima mbamaitinga omuchino urukuru kwasigete muchino urukuru kuonyagete na nyagete ali tugutacha ali to konyagokere lakini ritukere momoimoka manyoranga hapo no muntu nyarire ko chinche birengere bya go sondiri opole mogali sa amenyete onyarire kunganya kurase kinyoreke bono niko yarenge ogokumia ekyakara abaiga abanyene niko banyarite koimoka bagakora umuyiga omonene kima abantu bakore eshere ngana tari ya matanga tebune yenyangi ngikiagera umuraguri onyarire kunganya kurase chinsemeche to mwanyanga umuraguri na erekera konyora bujumbe ngabantu basherekeiro onyarire kunganya na kyakoigwa timaitinga akose para bungu twara baro boba osekere kwanyore ngabantu mbali gotacha bugo ekiagera bamitaye no umurogi kosenko igubarekene timaiti osemba wate chinguru I don't know lakini omwancho murigereria ayo negati yari na kwariganiritia aseri tukeriga ria lero ritko ria Jumatatu igo no kuganeria kiro chagete wiki yao sorry weekend mbona twakorire kero wachakire wiki yao ochake wiki yao asinchira ere yabene inchira ere eyo monso kigima enekia una ali onsi ogenderete konya kose ekero bwate list eri yao nga ebigana bimbwanete kutabuki ase wiki gasomotinyo gaseri tukeriga actually ogo chakana kere kegenderete asichinga kichironyo kwabokire narali kwabangete aseri tukeriga wiki ya kwamanya gotwara narali obangete ase wiki ngima omotienye kogendera bakumwaka nonye ko bwate ogote bunga long term metichini chigoli chirioko yo robwate amarorali obwate ase miaka emenge miaka 5 erebosi miaka 10 ego chakana kirio gendete gukora obonega korende tingo chigo kwana amange kiagera already twasangire amange ase umuroberi yoiga ritkeriga ria Jumatatu niko bono dache kugotiga ochake ewiki yao asinchira ere yabene kigima inchira ere eyo monguso na bonsi bari bagendete gukora amariganio mono ase okubaini abamabo engore nene kucha ase chinga cheno mwansi na bari okuyunga okubuka rero gwatebanga ekeuno timete baidho inge kemo chimaro kekeuno ekeuno ngento kina buri munyagitari agatebanga erineri tari gutumeka ko rifa kose gukwana ruburoire geto mundada metimburire kyakwigo kakonyora kabururo getiga nonye na asege kuba kose nonye na asendo tebiki uno kumubwatite tukumbanye ngekeuno ningi wone kubwate mochando ndo bwanchinga kechiga kubona kwa bwangu na nabo kunya gutarira abanyagitari ogo kunyora chitari kechiga 14 abana nkonyora barenge ichanjo ya measles na rubella nabo igono burire wa typhoid emiaka kochakire metinyi kianda wiki miaka 14 timanyanga omwanogo na nyarite konyora chanjo yiga onye tayenyore timnyokanga ase dispensary erange nae nyagitari eri erange nae onyare koneke unari tukeriga ritarere yachagete tariki 10 bono nkoerere yachagete tariki 5 mwancho murigire nkoerere tariki 14 ritkeriga ria rero igonyo mwana otanyorete usumbwana onde bonsi oli omanyete tanyorete chanje yiga nyara konekia onyarire ekoyenyorere gutanga amurira yo agendete gusagana gose aguchasingera abana b'imyaka emeke nchingurukwa Matilda Obaigwa kero twaringenere Mike Wills korwa ase studio ya Kabere kende gutigara
ime ya Getembe TV korende wanyore Getembe digital app ase simu yao yako poko erindo nyara konyora aya merobere bune yega na yende emenge elibwanchite ase simu yao yako poko chinse mocha YouTube nyara go subscribe wacha se YouTube channel ya Getembe TV na gari Facebook tonyara buna Getembe TV auto follow na boigo ko like page yetu korenda asiri tukori arero nongo koreravu bye bye utware oburigerio bia na boigo litukori toerero Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara